Саймаархай сардаҥалаах саҥа сарсыарда салаллыбытынан күндү көрөөччүлэрбитин барыгытын сахалыы сайаҕас тылынан уруйдуубут айхаллыыбыт. Бүгүн ыам ыйын сэттис күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук, ол эбэтэр ханыы күн. Онон бүгүн барытын тэҥнээн, ханыылаан көрөргүтүгэр табыгастаах күн. Бүгүн бу ыам ыйын сэттис күнүгэр дойдубутугар Араадьыйа күнэ бэлиэтэнэр биир идэлээхтэрбитин истиҥник сүрэхпитин эҕэрдэлиибит уонна араадьыйаны сөбүлээн истэр биһиги биир дойдулаахтарбытыгар эҕэрдэ ыытабыт. Дьэ уонна бу араадьыйа күнүнэн бүгүн биһиги эфирбитигэр ыалдьыттыы кэлиэхтэрэ эмиэ араадьыйа үлэһиттэрэ, онон аҕыйах мүнүүтэнэн көрсүөхпүт. Онтон билигин салгыы Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыытын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Азия оҕолоро оонньууга диэри баара-суоҕа аҕыйах кэм хаалла. Онон куорат хайа да муннугар тиий тутуу өрөмүөн үлэтин үгэнэ. Ильмен уулуссатыгар тутулла турар баараҕай спорт саалатын бу ый бүтүөр диэри үлэҕэ киллэрэр былааннаахтар. Билигин тутуу улахана бүппүт, уотун-күөһүн тардан, сууйаллара, сотоллоро хаалбыт. Ону тэҥэ тас өттүн хомуйан, дьон хаамар билиитэтин асфальт тэлгиэхтэрэ, бу сайын манна волейболга күрэхтэһиэхтэрэ. Куоракка баар атын спорт эбийиэктэригэр тэҥнээтэххэ, бу саалаҕа гимнастар эрчиллиэхтэрэ. Ол иһин саала 18 миэтэрэ үрдүктээх. Уопсайынан строй готовность бүттэ. Тоҕоҕун бырыһын, тоҕоҕун икки бырыһынан пока оценивайдыбыт бүгүҥҥэ. Барар турар үлэлэртэн диэн таһынаа былыгы устройствобут күүскэ үлэлии турар. Иһинээҕи отдел көлөтө кыралаан толор бүтэһик хамсыылар хааллар. Онно туох баар инженернай системабыт пусконаладочнай үлэтэ бара турар. Быйыл Бүлүү куораты төрүттэммитэ 390 сылыгар анаан араас хайысхаҕа тэрээһин быыстала суох барар. Онтон биирдэстэрэ куорат иһин тупсарыыга, ыраастааһыҥҥа итиэннэ олохтоохтору хаарбах дьиэттэн көһөрүү федеральнай программаҕа олоҕуран элбэх үлэ ыытыллар. Онтон билигин икки тэрилтэ аукциону ааһан, дьон көспүт эргэ квартираларын көтүрүү үлэтэ барар. Аукцион түмүгүнэн икки тэрилтэ үлэни ылан Саха Техстрой уопсай сууммата 4,5 миллион буолла уонна биир бэйэбит олохтоох тэрилтэбит МУП Бүлүүбүт биир этээстээх кыра диэн ылан үлэтин аҕалаатылар. Бу контракт условиятын быһыытынан бу үлэлэрэ май ый, то есть первый июня бүтүөхтээх. Бу дьиэлэр көтүллүбүт сирдэригэр бу именно чуолаан Харлан Пиво-Тартыева быһах суһуутугар бу округка оҕо дьарыктанар дворец детства социальный улахан суолталаах объект тутуллар былааннанар. Үүнэр көлүөнэ театра Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Кыайыы 79 сылыгар аналлаах быыстапканы тэрийдэ. Быыстапкаҕа оҕо уус-уран оскуолатын иитиллээччилэрэ театрга сылдьан «Молодая гвардия» испиктээкилин көрөн, иэйиилэрэ киирэн кумааҕыга тиспит уруһуйдара турда. Ону тэҥэ манна испиктээкилгэ туттуллубут мал-сал уонна театр үлэһиттэригэр хараллан сыппыт сэрии кэмнээҕи маллар эмиэ бааллар. Быыстапка ыам ыйын бүтүөр диэри үлэлиэҕэ. Леонид Александрович Ким аатынан художественнай оскуола үөрэнээччилэрэ кэлэннэр биһиги спектакльбитин көрбүттэрэ. Эдэр гвардия диэн Александр Фадеев романынан турбут спектакли көрөн бараннар кинилэр дьэ бу бэйэлэрин ис туруктарынан таһаараннар ол спектакльтэн уруһуйдаабыттара. Уонна бу биһиги музейбитигэр баар маллартан натюрморт уруһуйдаан бу выставкаҕа тураллар. Бу күннэргэ ытык ветераннар олорор сирдэригэр байыаннай ырыалар дуорайаллар. Уоттаах сэрии кыттыылаахтарын тэлгэһэлэригэр артыыстар кэнсиэр көрдөрөллөр. Бүтүн Россиятааҕы акция республикаҕа төрдүс төгүлүн ыытыллар. Эстрада театрын ырыаһыттара Мартын Григорьев эҕэрдэлээн «Катюша», «Смуглянка», «Хайыһар» курдук уостан түспэт ырыалары бэлэхтээтилэр. Ытык ветеран Мартын Григорьев илиҥҥи сэриигэ артиллерист этэ, фроҥҥа сэттэ сыл сылдьан баран дойдутугар Сунтаарга бытовой комбинакка үлэлээбитэ. Ытык кырдьаҕас от ыйыгар 99 сааһын туолуоҕа кини байыаннай ырыалары истэн, бойобуой доҕотторун санаата сэргэхсийдэ, олус үөрдэ. Улуу Кыайыынан эҕэрдэ концерт Дьокуускайга сэттэ ветеран тэлгэһэтигэр буолуоҕа. Улуу Кыайыыны уһансыбыт улуу киһибитигэр биһи бу биир дьиэҕэ олорор сосед быһыытынан маннык ыаллаахпыттан киэн туттабыт. Онуттан маннык дьону үтүө холобур оҥостобут биһи. Онуттан бүгүн үрдээх үчүгэй тэрээһин буолла. Онуттан кыдьаас киһибитигэр уһун олоҕу баҕарабыт, чэгиэн туругу. Онуттан эһиил Кыайыы аҕыс сылыгар өссө тиийэн өссө үрдүк тэрээһин буолуо диэн бүк эрэллээхпит. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Өссө сонун vkonline.ru итиэнэн ВК Саха телеграм-ханаалыгар ааҕыаххытын сөп. Онтон сулустар сүбэлэринэн сирдэтэн күннэтэ биһиги үгүһү ситиһэбит, күммүтүн былаанныыбыт. Онтон бүгүҥҥү күммүтүгэр сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин истэбит. Хой, буола турартан сылайыы сибикитэ баар, болҕомтоҕун биир сүүрээҥҥэ ыыттаххына күүскүн сэниэҕин харыстыаҥ, кыратык тулуйа түс сотору эн да кэмиҥ үүнүө. Оҕус, санааҕар бу күн эн олоххор туох да туһалааҕы аҕалбат курдук, арай кыраны да өйдөөн көрдөххүнэ төттөрүтүн хаһааҥҥытааҕар да туһалаах таһаарыылаах буолан тахсыаҕа, кыраттан үөр. Игирэлэр, аҥаардас толкуйунан эрэ олорор сыыһа, ардыгар сүрэҕиҥ баҕатын учуоттуур ис туругуҥ тугу баҕарарын толорор эмиэ тоҕоостоох. Араак, ыраах айаҥҥа турунарга табыгастаах күн. Суоппардар тимир көлөҕүтүгэр болҕойуҥ, айанныах иннинэ үчүгэйдик көрүнэр мэһэй буолуо суоҕа. Хахай, тулалыыр дьонуҥ эйиэхэ сөптөөх сүбэни этэллэр. Бэйэҥ санааҕын өрө тутарыҥ үчүгэй эрээри, туора дьон санаатын өйдөөн истэр наадалаах. Кыыс, араас куһаҕан дьылыктарга кучута сытыахтара, онно бэриниэх иннинэ үчүгэйдик толкуйдаа, бу эйиэхэ наада дуо? Ол оннугар иллэҥ кэми дьиэ кэргэҥҥин кытта атаарар ордук буолуоҕа. Ыйааһын, үлэттэн дуоһуйа үөрэн, Куруук куһаҕан эрэ өттүн талан көрөҕүн, үчүгэй өттүн кыратык да буоллар көрдөххүнэ, үлэҥ ордук ситиһиилээх буолара саарбахтаммат. Скорпион, үп-харчы сыһыаннаһыыларыгар сэрэхтээх буол. Дуогабарга илии баттыах иннинэ үстэ-түөртэ толкуйдаа, өйгөр буһар. Бэйэҥ интэриэһин ханнык да түгэҥҥэ өрө тута сырыт. Охчут, ситиһиилээх дьон эйгэлиин атын буолаллар. Кинилэр аттыларыгар сырыттаххына, айар кутуҥ арыллар, санааҥ бөҕөргүүр, тулаҕар оннук дьону илдьэ сырыт. Чубуку, Эбиэттэн киэһэ интэриэһинэй этии киириэҕэ. Бастаан көрдөххө наадата суох кэмэ кэлэ илик курдук буолуо эрээри, кэлин санаатахха көмүс түгэн кэлбитин кэриэтэ буолан тахсыа, түгэҥҥин мүччү тутума. Күрүлгэн, аһыыр аскар болҕой, күннээҕи аһылыктан сыалааҕы-арыылааҕы арый кыччатарга уолдьаспыт, ордук оҕуруот аһын элбэхтэ сиириҥ туһалаах буолуо. Балыктар, тапталлааххар күндү бэлэх оҥорботоҕуҥ ырааппыт, кини да күүппүтэ быданнаата, санаатын көтөҕө таарыйа баҕа санаатын толор, кини дьоло эн илиигэр. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Күн бэҕэһээ Дьокуускай куораппытыгар бүтүн Арассыыйатааҕы «Поем двором» диэн акция чэрчитинэн Аҕа дойду сэриитин бэтэрээннэрин эҕэрдэлээтилэр. Ол курдук Туймаада ансаамбыл Павлов Кирилл Егоровиһы Туймаада ансаамбыл сэрии дьоруойдарыгар ананар ырыаларынан дьиэтин таһыгар тиийэн кэнсиэр көрдөрдө. Олохтоохтор Кирилл Егоровичка махтал тылларын эттилэр. Boston Dynamics компания робопес саҥа көрүҥүн оҥорон таһаарда. Туттара-хаптара хойуу кутуруга даҕаны дьиҥнээх икки олус диэн майгынныыр. Устууга көрөрбүтүнэн атын роботы кытта моойун уһата-уһата үҥкүүлүү сылдьар. Америка аатырбыт ырыаһыта Мадонна Бразилияҕа улахан хабааннаах босхо кэнсиэр оҥорон олохтоохтору соһутта. Бу айар үлэтин историятыгар рекорд олохтоон кэнсиэригэр 1 мөлүйүөн 600 тыһыынча көрөөччүнү муста. Сорох дьон сэрэйэн суруйарынан, улахан сыанаттан бараары бүтэһигин улахан кэнсиэри босхо тэрийбитэ буолуо диэн сабаҕалыыллар. Свердлов облаһыгар ыамыйыгар хаар киһи хайыһар, бэл диэтэр күндү көрөөччүлэрбит, күүстээх хаар үүнэн турар мастары сулларбыт. Уот аварията буолан хас да куоракка уота суох олороллор, ону таһынан сибээс эмиэ мөлтөөбүтүн иһитиннэрэллэр. Ыам ыйдааҕы тэрээһиннэрэ кыһыны көрсүү бырааһынньыгар майгынныыр буолбут. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы барабыт. Новосибирск куоракка гимнастикаҕа уонна пилон спордугар күрэх буолан ааста. Гимнастика, акробатика, артыыс мастерствота уонна үҥкүү элеменнарын туһанан тимир шестарга араас нүөмэрдэри көрдөрдүлэр. Оттон Саха Республикатын хамаандата ситиһиилээхтик кыттан кэлбитин туһунан биһиэхэ сырдаталлар. Хаартыскаларга көрөбүт, эҕэрдэлиибит оҕолору улахан ситиһиилэринэн. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук тэттик сонуннарбыт, махтанабыт, болҕомтоҕут иһин эһиги эмиэ биһиги WhatsApp нүөмэригэр ыытарын нэһилиэккит улуускут сонуннарын хаартыскалаан биһиги эпиирбит устата быыс-арыт булларбыт ааҕан тиэрдиэхпит. Оннук. Күндү көрөөччүлэрбит, уоннаттан бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр өссө даҕаны интэриэһинэй сюжеттар баар буолуохтара уонна өссө даҕаны элбэх ыалдьыттар бар буолуохтара. Онон биһигиттэн харыс да сири халбарыйбакка биһигинниин бииргэ буолун, сахалыы сайаҕас тылынан биһиги тиэрдиэхпит. Күнү көрөөччүлэрбит оскуоланы, уһуйааны бүтэрэр оҕолорго итиэннэ учууталларга, иитиллээччилэргэ Копи центр бу курдук бэйэтин өҥөтүн эһиэхэ анаан билиһиннэрэр. Наҕараадалыыр лиэнтэ дьүһүнэ араас буолуон сөп уонна араас текстээх заказтыахха сөп. Холобур, оҕо аатын, ол эбэтэр оскуола аатын эмиэ суруйуохха сөп. Наградной розеткалаах значок, боростой значок маннык таҥас розеткалаах көрүҥҥэ ордук баай уонна кыраһыабай буолан көстөр. Акрилынан оҥоһук учууталга да, выпускникка да өйдөбүнньүк бэлэх буолар. Араас формалаах, размердаах буолуон сөп ааттарын, оскуола аатын, уһуйаан аатын эмиэ суруйуохха сөп. Үйэлээх харандаас ручка. Бу биир өттө бүппэт боростой харандаас, биирэ ручка. Араас тексты гравировкалыахха сөп, онон интэриэһинэй уонна ураты бэлэх. Флешка күннүккэ хайдах баҕар уруһуй, сурук-бичик түһэриэххэ сөп, уруучукаҕа эмиэ бэрт үчүгэй туһалаах бэлэх буолуо. Кэнники да тутталларын курдук, ону уонна өйдүү-саныы сылдьалларыгар. Оҥоһуллар бириэмэтэ олус түргэн, WhatsApp-ынан да хакаастыаххытын сөп. Купит центр эһиэхэ көмө буолуо. Бэлэх уонна ити курдук өйдөбүнньүк бэлэх тиэргитигэр. Күндү көрөөччүлэрбит кылгастык историяттан сигэттэххэ, ыам ыйын сэттис күнүгэр 1895 сыллаахха нуучча учуонайа Александр Степанович Попов физиктар уонна химиктар түмсүүлэрин мунньаҕар аан дойдуга маҥнайгы радиоприемнигы сүрэхтээбитэ. Онон бу күн радио уонна связь олохтооҕунун эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьар дьон идэлээх күннэрэ буолар. Бу бэлиэ күҥҥэ сиэттэрэн биһиги ханаалбыт, араадьыйабыт эпииргэ тахсарын, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэрин хааччыйар компания инженерин кытта биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров билистэ. Туймаада хочотун хабыллар хабар тутугар үс этээстээх Arctic Telecom дьиэтэ ааһан иһэр дьоҥҥо улахан тугу даҕаны эппэтэ буолуо. Ол да буоллар бу дьиэ иһигэр үлэ-хамнас күөстүү оргуйа турар. Сүүһүнэн киһи олохтоох нэһилиэнньэ куйаар ситимигэр сибээскэ тахсарыгар сыратын ууран туран үлэлэһэр. Олортон биирдэстэрэ инженер Владимир Попов. Кини манна үлэлээбитэ икки сыл буолла. Бу кэм иһигэр сүүһүнэн дьиэ кэргэҥҥэ сибээс тардан, олохторун судургутан, дьолу-үөрүүнү бэлэхтээн кэллэ. Бастаан заявкалары көрөбүт, туох-туох киирбитин, онно эрийэн иһин баран, баран выезд на месте абонент аадырыһыгар. Хороҕор обрыв баар буолар, подключение, тараһанай настройка барыта киирэр. Бэлиэтээн эттэххэ, Арктик Телеком Саха сиригэр телекоммуникационнай өҥөнү оҥорор биир бүтүн акционернай общество буолар. Компания салаалара өрөспүүбүлүкэ бары улуустарын кииннэригэр баар буолан, күн бүгүн 243 нэһилиэги инженердэр сибээс цифровой өҥөтүнэн хааччыйаллар. Здравствуйте. Арктик Телеком. Абонент бу тэрилтэҕэ эрийдэҕинэ инженердэр тута тиийэн кыһалҕатын быһаараллар. Ол курдук, билигин Владимир Дьокуускай таһыгар олорор чааһынай дьиэлээх ыалга интернет хаабылын тарда айаннаан эрэр. Здравствуйте. Здравствуйте. Первый адрес на подключение, окружная дорога. Бу привязь по технике безопасности кэтиллэр. Чахчы үлэ киһини киэргэтэр, чахчы үлэ киһини дьоллуур. Үлэбитин ис сүрэхпититтэн таптыахтаахпыт, үлэбитигэр сырабытын барытын ууруохтаахпыт, үлэбитигэр бэриниилээх буолуохтаахпыт диэн эдэр инженер Владимир Попов санаатын үллэстэр. Биһи үлэбитигэр хаамый интэриэһинэйэ туох хаамый түҥэ хаамый түмүгэ дьон үөрэрэ хайыыра интернеттана высокоскоростной интернет үлэбитигэр бары биир команда буолан үлэлиэххэ наада оччоҕуна эрэ ситиһиилээх үлэ таххар Бу курдук кылгастык аан дойду үрүнэн бэлиэтэнэр сибээс уонна араадьыйа күнүгэр олоҕуран Arctic Telecom хампаанньа биир тутаах инженерин Владимир Попов үлэтин-хамнаһын туһунан билистибит. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ ити курдук күндү доҕоттор, тэтим Саха араадьыйатын эһиги мэлдьи истэр буолуохтааххыт. Республикаҕа тохтолоһуох үлэлиир бүгүн ыам ыйын сэттис күнэ, араадьыйа күнэ Бу үтүө сарда биһиги Тэтим Сахараадьытын үлэһиттэрин үөрэ-көтө студиябытыгар көрсүбүт. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Тэтим Сахараадьытын директора Николай Бестинов уонна журналы Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Саха Араадьыйатын бэтэрээнэ Валентина Атласова. Үтүө сарынан. Үтүө сарынан. Аһыныгынан. Баргытынан дибит эми. Дьэ, оннуттан кэпсэтиибитин саҕалыахха бу араадьыйабыт историятыттан. сэгэтиэххэ. Аты бу Саха сирин радиота 1930 сыллаахха тэрилиннэҕэ дии бастык бастакытын сахалыы куолаһынан саҥаран билигин 94 сыл буолла. Эһиил үбүлүөйбүт. Эһиил 95 сылбытын бэлиэтиибит. Онтон быһа элбэх киһи үллээн кэллэҕэ дии. Онон буллан бастан туран биһиги бу радио хайдарын уһансыбыт ветераннарбытын эҕэрдэлиибит. Уонна билигин үлэлии сылдьар дьоммутун, билигин даҕаны биһиги халыҥ хамаанданан үлэлии сылдьабыт. Уонна хаамый сүрүн ситиһиибит диэн туох буоллаҕа дии сууккаҕа 24 час үлэлиир буоллубут. Урукку өттүгэр быста-быста кэлэр эбит буоллахпытына республикаҕа билигин тохтолоһуох кэлэбит, ону хаһан баҕара эфиргэ тахсыахпын сөп. Онон буоллаана аныгы кэм тэтиминэн билигин бу туох бар туох да площадкаларга бартыгар тахса сатыыбыт. Дьэ, интернет ситимэ буоллун, сыһыарыы буоллун, барытынан ас проектар бааллар. Отон араажыны иһиттэххэ маннык биэриилэр эмиэ араастаһаллар дии. Холобура, эдэртэн эмэнигэр дылы истэр били истэллэрин гына барытын хабаҕат. Оны то фондаттан фондабыт эмиэ бар. Дьэ бу биһи компаниябытыгар улахан сүрүн миэстэни ылар. Дьэ уонна саамай баай дьэ төһө элбэх бу ыллар тухары элбэх киһи үлэлээн аастаҕа дьэ ол ону дьэ туох хараллаһытарый? Дьэ радио историята уһун элбэх киһи үлэлээн ааспыта. Уонна урут балана радио балана тоҕусина радио телевидение мээнэ дьоннор олор үлэлээбэт этилэр. Билин историяны хасыһан көрдөххө барыта народный суруйааччылар, биллэр поэттар, Олор бу радио үлэлээн кэлбиттэрэ. Мин эмиэ били санаатахха 1900 ааспыт үйэ буолла. 1900 сыллаах үлэлии көрбүтүм, онно көрдөххө арай манна дьэ фурьяччылар, поэттар сылдьаллар хаала. Онно диктордарым булар, онно диктордары просто туора курдук убаастыы көрөр этилэр, олох туора таҥара курдук арай Эне мындык хаама сылдьаллар. Ону аан бастаан манна үлэлии кэлбиппэр кыратык маннык командировка бара сылдьыбыппыт чугас. Онно баран иһэн биир ыалга тохтооппутар ыйыталлар. Афанасий Готовцев кытта үлэлиигин диэн бары билэллэр дии. Олох легендарный диктор дии. Бирээмэ убаастаабыт маннык куолаһын ыйыппытыр. Куттанным уонна суох киһини кытта оннук улахан киһини кытта ол били таһыгар турар миин кытта тэҥҥэ тутталар диэммин оннук кыбыстаан аатаам диэмин онно хаҥа кирдээм эрэ буллаа диим. Онтон баллана билигин ол эн фонда туһунан ыйытар буоллаххына онно элбэх. Ол гынан баран били ахсааным бу диэн эппэппин. Оттон урукку били пленка оһоллубуттар олор биллэллэр чуолкай онтон тахха тыһынча диэбит кылаһа. Онтон билигин булан эбиллэ турар буоллахтара дии. Уонна баллана Тахса биэрилэр барыта киирэн иһэллэр да Барыта оннук курдук киирэн иһэллэр, ону барытын оҥорон иһиэхтээххин, барыта списоктаан иһиэхтээххин, кэнники били дьоннор ыланнар тутуннулар диэн булла ди. Уонна булан туох ити биир эттин де история уһун диэн Оконаваны биир кухана диэн туох уруппалана отын техническэй өттүнэн олох туох буолла ди. Мөлтөх оҕус. Мөлтөх оҕус. Ол иһин мала биэрилэр олох хаалларбат этилэр. Үчүгэй бай биэрилэр үрдүнэн хотон иһэллэр, хотон иһэллэр, били пленка тиийбэт буолан үрдү фурьян иһэллэр. Ол гынан иһин хааллар хааллаҕа де. Онно муна тугу ол били чулахан политический суолталаах диэн оннук тугу хааллараллар уонна ырыалары музыкальный. Аха, ол иһин оннуктар хаалан хаалбын. Киһи кыһыйар. Игин ыраат ити фурьячылар үлээтэхтэрэ ди. Бары эфиргэ таҕыстахтара ди. Эдэр сылдьаннар. Оны те билигин Алтыны сырхылтан дьэ хааллар буолбуттар. Олар били мучултах целенаправленно. Ата билигин фондаттан бирине эмиэ пирге сехтарын сөп дии сәчилер. Араас тугу хастаачыны барда хабаатыбыт те. Олобара уонтан уон бирге дылы ретро час бар булар, урукку истебит, ол фондаттан эми бириилер баала, урукку бириилери, онтон музыкальный да ханааллар бааллар. Ыччаты эмиэ хабаатыбыт, орто хастаахтары барытын. Араас интэриэһинэй биэриилэр бааллар. Итини таһынан өссө бириэмийэлээхпит национальнай дии. Үрдэл бириэмийэ. Быйыл онус төгүлүн ытылынна. Быйыл онус төгүлүн ытылынна. Онно те бириэмийэбит халгыы баран иһэр була. Онно тоҕото хаалбыт бириэмийэ. Онно урут-уруккуттан кэллэҕэ дии. Онно сыл сылын ахсын бастыҥ ырыаһыттары эрэ буолбакка, саҥа бу тахсан дьарар улуустар эмиэ кинилэргэ холобура дьоҥҥо биллэллэргэ күүс-көмө буолар. Онтон бу таһынан эмиэ атын проекттар эмиэ бааллар. Ото бу тугу билетэ диэхэ дии бу холобура ыам ыйын хэттис күнэ бу уопсай радио күнэ дии. Радио уонна сибээс үлэһиттэрин күнэ. Онтон биһиги булан сахабыт радиота төрөөбүт күнэ туох буоллаҕа дии. Хэтинни хэттис күнэ. Дии онон икки бырайдахпыт. Хотор-хотор бырааһынньыктыгы тииллэр ди. Саас онну күһүн. Саас онну. Барыта хэттис күнҥэ буолар. Ол иһин буккуйар ди. Оннуттан биһиги булана тетим Саха радио диэн алтаһыллаах алтаһыллаах болбуппут ребрендинг буоллаҕа ди. Урут була Саха радиота диэн буоллаҕа ди. Тетим диэн эбиллэн билэ тетим Саха радиота. Ол иһин буллана араас проекттар бааллар. Ити мобильный сыһырыыбыт, телефон сыһырыыта сүүстэн тахса тыһыынча киһи хачайдаан Уһук Илиҥҥэ рекорд оҥоро сылдьыбыппыт. Онон булла, онтон буланы тэтим подкаст өссө сыһыарылаахпыт, онно буланы радио архива киирэн иһэр кыра-кыралаан. Дьэ, онон спектакльтэри, араас айымньылар ааҕыыларын, аудиокинигэлэри, биһиги интириэннэ биэриилэрбитин барытын истиэхтэрин сөп. Онон элбэх паай киһи туһанар, оскуола программатыгар биллиилээх суруйааччылар айымньыларын эмиэ тутталлар, истэллэр. Оннуттан Тыыннаах дорҕоон диэн бырайыакпыт былырыын 10 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээбиппит. Олох элбэх киһи икки кэнсиэри көрдөрбүппүт. Онно олус элбэх киһи кэлэн эмиэ аналаабыттара. Ол биэриигэ элбэх киһи 10 сыл устата кыттыбыт дьоннор кэлэннэр кыттыбыттара. Ини курдук бырайыактар олус элбэхтэр. Оҕолорго даҕаны бааллар, ыччакка даҕаны, аҕам саастаахтарга даҕаны бырайыактар эмиэ бара тураллар. Эһиил үбүлүөйбүтүгэр эмиэ хаҥа бырайыактар бааллар. Хаҥа кинигэ да тахсыахтаах, оннуттан радиобыт сигналын да күүһүрдүөхтээхпит. Билигин буланы булчуттарга иһиллибэт диэн, ыраах сытар дьоҥҥо иһиллибэт диэн элбэх киһи суруйар. Онно үлэлэһэ дьабыт. Бэҕэһээ Арктик Телеком салайааччыларын кытта көрсө сылдьыбыппыт. Онно өссө бу ыччакка аналлаах өссө бырайыактар бааллар. Студеннары хабар аналаахпыт. Үчүгэй. Кэнники билэн иһиэххэ була. Оттон маннык ыйытык баҕарабын. Те фондаҕа үлэлиигин элбэх баайты биэриилэри истэҕэ аан бастаан те холобура хуруйааччылар, онтон атын биһиги киэн тутар дьоммут те. Эн эйиэхэ маннык диэн баар да олох маннык көмүскэ тэҥнээх материал курдук олох хараан харатын харыстыыр. Ото дьигинэ оннук буоллахтара дии. Барыта даҕаны да. Онда улаана туох ото ол фонда киирдэ да барыта көмүс курдук күнү диэн буолбатах буолла да. Ол гынан баран төһөннөн бу кинилэр өр сылдьаллар даҕаны фонда тураллар да чол хадара хуолталара туохтан үрдээн иһэр кыллы. Уонна булар онтукалар мула холбурук коробка тураллар тураллар аха. Онтукам олох тыыннаах курдуктар. Онда өссө хандар бэйэлэрин этиттэрэр курдуктар. Холобура ылаҥҥын хаһан да турар да турар биир пленканы ылан көрөөн хайыгын оттон биирдэ өйдөөбүтүн туох чоколобура биир маннык биллэр артыыска ону хаһан эбиттэн туруорааччыбын биэриитин аха оттон биирдэ тоҕор ыламмын барытын реставрация оҥордум барытын дэби сааһылаатым оҥордум туруордум уонна санаатым уу дьуру барбатан наһаа үчүгэй биэрилэрдэ эбит ону хайда эрэ хаһан төрөөбүт күнэ эбит мин бэйэм манна списоктаахпын онно ким хаһан төрөөбүтэ туох барыта сурулла ол кини доорон киирбэккэ хаалбыт Дьэ оннук өйдөөбөккө хааллым. Онтон балаана режиссердар дилер билэн да күн юбилейбы. Били ханна эрэ этиттэрэ курдук бэйэлэрэ таххан кэлэллэр. Эмиэ интэриэһинэй. Оны олох тыыннаах курдуктар. Махтанабыт бүгүн кэлэн ылдьытаабыккытыгар уонна кып-кылгастык биирдээхтэргин бэтэрээннэрэ аҕардылаа. Туох бар биһиги бу эйгэбитигэр үлэлии сылдьар радио айдарын туһугар үлэлии сылдьар дьоммутун, оннуттан суолан бэтэрээннэри биһиги биир идэлээхтэрбитин эҕэрдэлиибит уонна туох бар сибээс үлэһиттэр. Махтанабыт, эһигини эмиэ Өссө эҕэрдэлиибит. Үүнэ сайда турдун тэтим сахараадьыта. Үтүө сырдыннан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дьокуускайга куорат онус нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Арассыыйа Геройа Николай Соболевы кытта көрүстүлэр. Үгүс эдэр киһи хорсун геройу аан бастаан көрдө, хайдах геройдуу быһыыны оҥорбутун эт кулгааҕынан иһиттэ. Итиэннэ көрсүһүүгэ Герой Соболев бойобуой суола саҕаланыан иннинэ тугунан дьарыктаммытын, ханна үөрэммитин, оҕо сааһын туһунан атах тэпсэн олорон кэпсэттэ. Ону таһынан оҕолор байыаннай ырыалары толорууларын, строевой хаамыыларын көрүү ыытылынна. Көрсүһүү кэмигэр аһаҕас кэпсэтиигэ дойдуга бэриниилээх буолуу тула улахан болҕомто уурулунна, тэрээһиҥҥэ 200 дьорданча үөрэнээччи кытынна. Оҕолор олох юнармия формалаах дьон олох атыннык көрөр буолбуттар. Ону геройу көссөн баран олох хартыска түһэрэ түһэ дьаллар, үөрэ-үөрэ дьаллар, түрпүттэр эмиэ ону кытталлар. Ону олох наһаа үчүгэй туох премьер буолла бүгүн. Уус Алдаҥҥа Кыайыы знамята тэлимнээтэ. Уус Алдан улууһа Аҕа дойду улуу сэриитигэр кыайыы иһин бэйэтин сүдү кылаатын киллэрбитэ. Ол курдук Ийэ дойду иһин саа-садах тутан 2147 киһи көмүскүү туруммута. Итиэннэ тыылга хаалбыт нэһилиэнньэ араҥата ол кэмнээҕи күүстээх үлэҕэ умса түһэн үлэлээбиттэрэ. Кыайыыны уһансыбыт бэтэрээннэри ахтар, чиэстиир тэрээһиннэр ыам ыйыттан саҕаланнылар. Ол курдук Аҕа дойду улуу сэриитин итиэннэ араас кэмҥэ ыытыллыбыт бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрин бириистэригэр көҥүл тустууга чемпионат ыытылынна. Ону кэккэ оройуон киинигэр Кыайыы знамята күөрэйдэ. Тылга баар хаалбыт дьоммут элбэх үлэни-хамнаһы көрбүттэрэ. Манна тоҕо быыһар хоргуйуулар да хомойуох иһин бааллара. Ол гынан баран бары биһи норуот бииргэ турунан кыайбыппыт. Онотон биһиги улууспут итинэ эмиэ сүрүн кылаата эмиэ баар диэн өйдүүбүт. Онотон дьоммутугар махтанабыт. Саха сиригэр пилота суох көтөр аппараты туһаныыга үөрэтиигэ национальнай бырайыактар олоххо киириэхтэрэ. Ол иитинэн үөрэх тэрилтэлэригэр көтөр техниканы таҥарга, салайарга үөрэтэр хостору арыйан, үрдүк технологиялаах оборудованиенан хааччыйыахтара. Национальнай барыл иитинэн республика үрдүнэн 18 үөрэх кыһатыгар 12 улууска, Дьокуускайга үөрэнээччилэр көтөр тэрил программатын оҥорортон саҕалаан араас салааҕа толору баһылыыр гына утумнаахтык дьарыктаныахтара. Билигин оскуолалар анал хоһоруйан үлэни саҕалыырга бэлэмнэнэллэр, учууталлар Хабаровскайга анал үөрэххэ барыахтара. Бу уон оскуола бастатан туран үөрэнэр сирдэрэ хааччыллыахтаах. Ол ол эбэтэр былаана бастатан туран оскуола өттүттэн ремонт ыытыллыахтаах. Бу күн бүгүн биһиэхэ бу Айыы кыһатыгар ремонт ыытылынна. Ол курдук 17 оскуолаҕа уонна биир колледжка бу ремонт ыытыллан күн бүгүн түмүктэнэн эрэллэр. Аны таһынан буллаҕына бу оборудование кэлиэхтээх. Бу национальный проект чэрчитинэн ол оборудование буллаҕынаттан икки араас квадрокоптер буолуохтаах. Ону таһынан оҕолор бу саҥа беспилотнай авиационнай системалары баһылыылларыгар уонна бу оҥорон таһааралларыгар, ремоннуулларыгар сөптөөх эмиэ онно оборудованиенан хааччыллыы буолуохтаах. Амма нэһилиэгин киинигэр оҕо саас скверигэр экологическай эко-арт-эбийиэк арыллынна. Бу эбийиэк Амма кэскилэ оҕо общественнай тэрилтэтэ 2022 сылтан көҕүлээн ыыппыт бырайыагын түмүгэ буолар. Ол курдук кинилэр 2022 сыллаахтан Амгаран диэн оҕолорго аналлаах экологическай сүүрүү тэрээһинигэр пластиковай хаппахтары хомуйуу аахсыйатын тэрийбиттэрэ. Ол түмүгэр барыта 35 киилэ пластик хомуллан, икки ыскамыайка уонна сүрэх быһыылаах эко-арт-эбийиэк буолан таҕыста. Оҕолор салгыы бу аахсыйаны өйөөн, нэһилиэк киинигэр турар саҥа эбийиэккэ пластик хаппахтары хомуйуохтара. Биһиги Амга-Араан экологическай сүүрүүгэ оҕолор биир сылы быһа мунньан пластиковай крышка туттарбыттара. Онколоро булаана 30 киилэ буолбута. Ол эбэтэр 15 тыһыынча крышка. Ону куоракка переработкаҕа ыытаммыт бу икки эко-скамейка аҕалан бүгүн туруордубут. Салҕанан истин диэн эко-арт-объект Бу сүрэх форматыгар оҥоһуллан турда. Манна бары баҕалаахтар пластиковай крышкаларын салгыы туттаран киирэн барыахтара. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук бүгүн этнограф Саха сирин бастакы худуоһунньуга Иван Васильевич Попов 105 сыла бэлиэтэнэр. Онон кини сиэнэ худуоһунньук Иван Попов ыалдьытты кэллэ уонна «Не хороните меня без Ивана» кэрэни көрбүт киин режиссера Любовь Борисова. Үтүө сырын күндү ыалдьыттарбыт. Кэрэ, Иван дьэ бу эһэн биографиятын туһунан биһи көрөөччүлэрбитигэр бастаан сырдатар. 109 сыллаахха Якутское училище бар, духовное училище үөрэнэ сырыттаҕына архиерей Милентий диэн туох бэлэхтээбитэ фотоаппарат. Ол фотоаппарат ылан баран хаартыска түһэрэн саҕалыыр, саха иһэрин саха дьонун. Онтон буоллаҕына епархия көмөтүнэн туох аһаллар мастерской, художественный мастерской. Дьэ онно элбэх портреттары оҥорор, портрет губернаторов игин ол Онтон Санкт-Петербурга үөрэнэ барар. Санкт-Петербурга Московскай школатыгар үөрэнэр. Кэнни кэлэн баран Московскай учууталын портретін балаҕанын туоххайаан остуолун дүөрэйээн турбута өр сылларга. Сөп. Онон бу 105 сылынын чэрчитинэн тэрээһиннэр ытыллар буолуохтаахтар. Бүгүн Тааттаҕа кэрэни көрбүт диэн киинэни көрдөрөллөр босхо. Онтон 105 сылыгар 105 худуоһунньук оҕолор Улахан дьоннор выставка тэрийэллэр театрга. Аны хаас иэн туохтар ыытыллыахтаах улахан мероприятиялар эмиэ оҥороллор. Мастер-класс Хадаайы музейыгар территориятыгар. Ити эттин дии чуйбайтык хаарцка фотоаппаратынан дьэ хаарцкаҕа түһэрэр игин диэн. Оннуттан барытын бар бу маны биһиги кэрэни көрбүт киинэҕэ көрбүппүт. Онно бу киинэ опциянан Саха сирин аатырдыбыта элбэх бэстибээллэргэ сылдьан эмиэ үгүс ситиһиилэрдээх дии. Наһаа астык киинэ. Бастатан туран инник диэх баарын тус бэйэм көрөн бараммын олус диэн сөбүлээбитим. Мин эрэ буолбатах буолуо үгүс көрөөччү болҕомтотун сэҥээриитин тардыбыт киинэ буолар. Төһө уһуннук устубуккутуй уонна ити киинэҕэ төннөр булахха хаһан этэй? Аллах уже унун бадым. Пандемия хаҕана мындык сценарий суруйабын диибин. Онтон бастакы идеята хыл хаалыныытар быһыылааҕата. Нөмүгэ тахаһадьаммыт кими көссөбүн бу Александр Чичаховы мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт киинэни көрдөрө таххыбыппыт. Онно ол хаацкаҕа түһүүгэ учуутал буоллаҕа дии. Хаамын бүтэһик хаалбыт киһи хаацкаҕа түспүтэ. Ону ким Прокопий Иванович Ноговицын бу уолу көрүҥ ара киинэҕэ устарга хап буолла диэбитэ харайа. Көрбүтүм арай ханна эрэ көрбүт киһим дьэр. Аны ол хаачыкылга көрөн билэбин бу Бересеков арайын. Ровно ону ханаам бербит. Ээ Онно урут-урут аахпыппын летаргический сон диэн аахпытым, ханаан кэлбитим. Онно төптөрү кэлэн иһэммин уже айбытым ол киинэ тыгын сүрүөтүн. Ол дьоруойгун көрөөт даҕаны киинэ сценарийын суруйан бардын диэбит. Тол урут аахтаҕым ким Дьяконов постун ким эһэҥ кэпсээбит аҕам кэпсээбит Иван Иванович аҕата Александр Дьяконовка кэпсээбит ол утуйар киһи баар диэн коробка турбута иннин Ону кини интернеккэ таһаарбытын мин аахпытым. Уонна ол аҕыс сылынан ол ханаан кэллэҕим. Онто бу Иван Васильевич аймахтара, оҕолоро, сиэннэрэ кыттыбыттара дуу киинэҕэ? Онно миэхэ бу Люба дьыбыта кытын кыратык массовка түстен. Ону мин сөбүлэспэтэ, онно туохха массовка төрөппүт кыым Вера бар. Онно түспүтэ кырытык. Көрөн аспыт буолуохтаахпыт чоҕуна. Аха. Сөп, эн бэйэн худуоһунньук буолаҕын. Бэйэм художникпын. Бу дьиэ кэргэҥҥитинэн эмиэ уруһуйдуугут бары. Да, аҕабыт художник этэ. Ол кини идэтинэн баран это Амстан быраас буолаары гыммытым. Оттон художник буолбуппут быраатым Гаврил Иванович диэн сата печатка үлэлиир эмиэ художник. Кыра бырааппыт кыра дьон уруһуйдуур этэ туохха. Онтон билин радиофизика үлэлиир. Аны Гаврил Гаврильевич. Гаврил Гаврильевич таайбыт туох народный художник туох олорор намга. Кыра кыыһым буллаҕына билин художник училище үөрэнэ сылдьар. Ээ. Онтон бу дьиэ кэргэнинэн бары туспа хайысхалаах художниктаргыт туу эбэтэр хаан силбэһиитинэн биир стильгит биир буолар дуу? О, хараһынай. Хараһынай художниктар бааллар, эдэр дьоннор. Бу ким генин көрөбүтүй? Устар да бааллар. Эти Бу ким үлэтэй? Бу аҕам үлэтэ. Аҕан үлэтэ. Аҕам үлэтэ. Эти. Орторуна моллан закаһынан уруйдаабыт эти. Кыра уола дуу? Бу кыра уола. Аҕам үлэлэрэ. Бастакы еще Ойунскай репрессиятын хартаана Ойунскай тугун оҕорбута биот билин Хадаайы музейыгар бар. Бюст. Бюст эдэр сылдьан оҕорбута. Ити ийэбин уруһуйдаабыта. Онтон Любовь Пантелеймоновна дьэ бу киинэ устабын эһиги эһэҕэ тугар диэбитигэр хайдах санаатыгыт бастаан? Ты үөрэр, үчүгэй бу, интэриэһинэй бу. Киинэ уһулунар... Дьяконов билиһиннэрбитий? Да, Дьяконов как раз Ассистент курдук историк. Ассистент курдук. Уже үллэһэ дьүүппүт. Онтон арай Ирсаскова музей кэлээриҥ индиэбитэ. Кэлбитим арай Сиһиҥ бу сиэнэ индиэт хайдар соһуччу оҕуста. Онтон ыла олох группа бүтэринэммит олох ватсабынан күн аайы кэпсэтэн диэбит. Киинэ түһэрэллэрэ бара дьууппута туох саҥа саҕалаан испиккитти киинэ декорация оҥорбуттара онно ровно тилиэгэ айаннаан кэлбитэ хазаайга ону үчүгэй баҕайы онно эдьиийим Помаида диэн олох кыра сылдьан көрөн чугастык көрбүтүм. Ону туох баар хатар былыргы тиийбит курдук этэ. Фомусяны оонньообут оҕо хатааһылыы иһдэр бу. Аныгы таҥастаах гынан баран Фомаида иһэр диэн өйдөөбүт. Вот тилигин оруунта айаннаан кэлбит. Эдьиийин көрөн билбит. Ону киинэни түһэрэр эмиэ ыарахан эбит. Киирэммит спектакль курдук көрө олороору гыммытым только биир кадр оҕорон бараннар маннык уураллар эбит, свет уураллар эбит олох. Өр усталлар эбит. Аяқ секүндэлээх сынаны дьэ хаста час устуох. Бу киинэбитин бүгүн көрдөрөбүт дии Лена театрыгар аны баалысы кэпсээ. Бу именно бүгүн төрөөбүт күнэ 105 сааһын туолбут. Хэттис май ол иһин кинотеатр Ленаҕа босхо көрдөрүү буолар киэһэ 6 чааска. Зал улаханнаҥаарын уже бронюруйдаабыттара. Гынан баран аҕыйах миэстэ хаалбыт буолуохтааҕынан сайтка киирэҥҥит кинотеатр Лена сайтыгар киирэн билиэт ылыаххытын сөп. Босхо билиэт. Уонна үстэн туох буолар дии? Үстэн НХМ-га встреча буолар. Выставка буола турар. Иван Васильевич үс чааска НХМ-га эмиэ буолар. Династия Поповых диэн көсүһүү буолар. Наһаа үчүгэй Күндү көрөөччүлэрбит бу кэрэни көрбүт киинэни баран хайаан даҕаны көрбөтөх буолаххытына көрөрүн уонна быыстапканы эмиэ интириэһиргээн. Астык киинэ. Эһиэхэ ыалдьыт кэлэн ыздаабыттыгар махтанабыт. Махтал. Үйүммүт күн ситиһиилээх буоллун. Оттон халаан уута бука барыбытыгар долгутар тыын боппуруос буолар эбиитин улахан хаайыстыбалаах буоллахха оһон испэт бас кэриэтэ. Биһиги биирдилээхпит Аскалон Семенов Дьокуускай Капитоновкатыгар тиийэн төһө да бу халаан уута ыһыллата кыһалҕаны көрүстэр санааларын түһэрбэт, бу хаһаайыстыбаларын аҕыйатыахтааҕар буолуох өссө элбэтэр дьону көрүстэ. Халаан уутугар хайдах кинилэр бэлэмнэнэллэрин көрүөххэ. Евдокия Лукинична Федорова уонна Виталий Степанович Владимиров Дьокуускай куорат Капитоновка сэлиэнньэтигэр олохсуйбуттара түөрт уонча сыл буолбут. Ол онтон отуттан тахса сылын бэйэ бааһынай хаһаайыстыбатын тэрийиигэ көрүүгэ-истиигэ анаабыттар. Күн бүгүн 109 төбө сүөһүлээхтэр, төрөөбүтүнэн аахтахха 105 кэриҥэ. Хороҕор муостаахтары кытта икки үөр сылгы уонна сибиинньэлэр ыаллаһаллар. Өскөтүн бу кэмҥэ куорат дьоно ньургуһуннар тыллалларын көрөн дуоһуйар буоллахтарына, Тулагы Киллэм эҥээр баар саамай бөдөҥ хаһаайыстыба сыллата биир кыһалҕаны көрсөр – халаан уута. Биһитини тыһыынча тоҕус сүүс тоҕуһуон алта сылтан ылар, оруобуна быйыл бу хүрбэ ахсыс сылбытын бу ууну кэтэһэ сылдьабыт. Таһыл аайы ылар диэн буолбатах, хороҕор иһин көтөр, ол гынан баран бу бу хаһаайыстыба сыл аайы тэринэр, сыл аайы бэлэм турабыт. Олох бу уубут манналлара анньан кэбиһэр. Ону ол астаҕына уже тамыйахтарбытын тиэйэн, ынахтарбытын үүрэн, үөһэ иһиргэ тахсабыт. Урукку сылларга улахан уу кэллэҕинэ чугас баары үрдүк сиргэ көһөр эбиттэр. Кыра кэминэн улуу эбэ тоҥууллара ол да сири киһилээбэт буолбут. Кыһалҕа тирээбитигэр сэттэ километр тэйиччи сытар Киллэмҥэ тахсан уу түһэрин кэтэһэр буолбуттар. Аны куорат иэнигэр сир сүрдээх кэмчи буолан, онно да тахсар уустуктардаах буолбут. Бу ол Киллэмҥэ сир көрдөөбүппүт ровно үс-түөрт сыл буолла. Быйыл буоллана олох былырыын уу кэмиттэн быһа эккирэтиһэммит Ол сирбитин саҥардыы тугун эрэ уларыттардыбыт. Сенокосное угодье диэммит оҕотторон, хаҥалыттан дьэ эмиэ докумуон оҥороммут хайааммыт онно буу кэмигэр көһөр гына туох база оҥостоору гынабыт. Дьолго куорат салалтата өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбата төһө кыайалларынан көмөлөһө сатыыллар эбит. Онтон тоҕо Тулагы Киллэм диэки үрдүк сиргэ көһөн хаалбаттары диэн ыйытыыга кэлэр буолуохтааххыт. Онуоха үөстэн өрө тахсыах диэтэххэ, оттуур ходуһа да, мэччирэҥ да тиийбэт. Онтон Капитоновка сирэ өлгөм оттоох баай сыһыылардаах уонна арыылардаах дойду. Бу сүүстэн тахха 105 төбөнү иитэргэ 260-300 туонналаах буоллахына сылтаххаан. Хөп ону буоланна биһиэнэ сирбит олох аҕыйах буолан онтон-мантан наар арендаалабыт, дьонтон да ылабыт, хайыыбыт уонна быраҕыллыбыт сирдэригин оттуубут. Ону ол оттуур сири көрдөөммүт эмиэ Сыл аайы ол айдааны сылдьабыт. Билигин дьэ оттон биһиэхэ усукаалар даҕаны, министерство даҕаны усуна утары бараллар. Түөрт дояркалаах, биир телятницалаах, үс сүөһү көрөөччүлээх Владимиров хаһаайыстыба быйылгы улахан ууну көрсөөрү бэлэм олорор. Бэлиэр бу күннэргэ кыралаан хомунан Киллэм диэки турунуохтаахтар. Халаан уута улахан хорумньуну аҕалбатар ханнык диэн баҕа санаалаахтар. Туох барбытын барыта хамнабыт. Туох техника запчас буоллун, туох буоллун, барытын үөһэ быраҕаттааһын үөһэ туохтааһын бааны дьол. Докумуоннары хамыйыы, дьиэ иһин хамыйыы нырык элбэх. Биһи учаастакпытыгар 2001 сыллаах уу ол дьиэбитин кырыыһатар хаалбыта. Дьиэбит кырыыһата бу, бу хотону олох табаччыларга урук манна хотон буолбатах этэ. Туох атын этэ, олонтуйбуппана эмиэ кырыыһатара көстөр этэ. Ол кэнниттэн дьэ аҥарынан кэллэҕинэ уже ол арый кыра диэн буолар. Бачча улахан хаһаайыстыбалаах ыаллар төһө да сыллата халаан уутугар оҕустарар буолаллар, син биир Капитоновкаларын ис сүрэхтэн таптыыллар. Олох саамай дьоллоох кэмнэрэ ааспыт сирдэрэ оннук күндү буоллаҕа. Дьиэлэри көтүрэн туран дьоннору үүттэлээбиттэрэ. Оттон мантан ылан дьиэлэн баран барбакка олорбуттара. Ол онно бу мин оҕонньорум дьэ манна сылдьан эрэн, уу хата биһиэхэ бу дьиэ биэрбэтэхтэрэ наһаа үчүгэй эбит, хата ынахтарбыты ханна илдьэ барыахпыт этэй бу диэн үөрүү баа буолбут. Быйылгы улахан уу 15 нэһилиэнньэлээх пууну ылар кутталлаах, быыһыыр сулууспалар күүстээх бэлэмнэнии үөһүгэр сылдьаллар, халаан уутун бохсор үлэ бара турар. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Быһа сибээскэ онутун барытын көрө олоруохпут, билиэхпит тугун, ханныгын. Күндү көрөөччүлэрбит, онно өссө биирдэ санатабыт, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, онон WhatsApp нүөмэрбитигэр 8 94 279 22 62 нүөмэргэ истиҥ илдьиккитин, үтүө сонуҥҥутун ыытын биһиги быһа эфиргэ эһиэхэ анаан ааҕан иһитиннэриэхпит. Уонуттан бүгүҥҥү күммүтүгэр халлааммыт туруга хайдах эбитий билсэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн күнүс киин улуустарга 14-19 градус сылаас, илин эҥэр улуустарга 16-19, соҕуруу улуустарга 12-14, Бүлүү бөлөх улуустарга 11-14, Өлүөнэ алын тардыытынан 5-10 градус сылаас, арҕаа улуустарга 8-16, Халыма Индигир улуустарга 4-14, Дьааҥыга 6-12, хотугулуу арҕаа улуустарга 0-5 градус сылаас. Оттон Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 5 градус сылаас. Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Сөкүүндэҕэ 4-9 метрэ түргэннээх тыаллаах буолу күнүһүн 17-19 градус буолары сабаҕаланар. Итиэннэ күн бүтүүтэ кыралаан ардыаҕа сорох сиринэн киин куораппытыгар уонна күүстээх тыал күнү доҕоттор. Онон халыҥнык таҥнабыт уонна биллэн турар доруобуйабытын харыстыыбыт. Онно ханаан күнүн 19 градус сылаас. Сылаас дьэ сайын кэриэтэ. Самаан сайыммытыгар үктэнэрбит номно бу аҕыйах күн хаалла. Сотору Ньукуолуммутун бэлиэтиэхпит. Дьэ, ол кэнтэн мин төлөпүөнүм билгэ албыннаабат буоллаҕына, хассыҥҥаттан эмиэ хайдара аажы хөрүтүйэр. Олобура 8 градус сылаас, 7 градус, 6 градус диэнтэ. Онуттан кыайыы күнүгэр опсиянан даҕаны мэлдьи тымныйааччы дии. Онон бу күннэргэ, өрөбүллэргэ айылҕаҕа сынньана тахсар буоллаххытына, хайаан даҕаны халыҥ куркаҕытын эмиэ илдьэ сылдьын, уонна бэргэһэҕитин эмиэ умнубаккытыгар сүбэлиибит. Сир-сир аайы иис кэрэ эйгэтин кэрэхсиир, тарбахтарыгар талааннаах, көмүс тарбахтаах маастардар бааллар. Кэбээйилэр биир оннук талба талааннаах далбар хотуттара Елизавета Сафронеева буолар. Ол туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Сэбээн күөлүттэн төрүттээх кэлин кийиит буолан кэлэн Кэбээйигэ силис тардан, билигин Елизавета Константиновна биэс оҕолоох сис ыал ийэтэ. Кэргэнэ Николай Петровичтыын тупсаҕай аныгы балаҕан дьиэ туттан, айар-тутар талааннарынан нэһилиэк, улуус киэн туттар дьонноро буолаллар. Елизавета төрүттэртэн утумнаан кэлбит дьарыгын сайыннаран, иис кини сүрүн дьарыга. Ас-таҥас кэмчи кэмигэр тоҕуһуонус сылларга айар-тутар талаан арылларыгар Тэлээрис үҥкүү ансаамбыла сүрүн оруолу уурбута. Бу оскуолабытыгар үҥкүү таҥаһын тигэргэ оччолорго тоҕуһун сылларга хамнас да туох да түспэт кэмигэр таҥаһы сабы булуу, матырыйаалы булуу олох күчүмэҕэйдэрдээх этэ. Онно оччолорго райпо ыскалаатын астаран, онно сытар залежь буолбут сиидэр сатыын таҥастартан көстүүм айан таһааран, ол Иркутскайга 92 сыллаахха «Мир дому твоему» фестивальга кытта барбыппыт. Ол курдук дьэ ити тэлээрстэрбин кытта айан-тутан саҕалаан бараммын бу туохха өбүгэ үгэһигэр 2 тыһыынча аһыллаахтан бэттэх ити саха оһуора тириттэн кырыйбыт оһуорбун ол кыргыттарбынаан театр муодалаан көрдөрбүппүтүн аны ол Туймаада ыһыаҕар биир хаҥаластар ытык киһилэрэ Уустаах Испиэкэп бэлиэтээн иннин хоту баран ис бу маннык урут инники уһуоҕа диэбит. Утаппыттыы айар үлэ умсалҕаныгар сылдьар Елизавета Софронеева бииртэн биир харах таптыыр сиэдэрэй үлэлэрин көрөн киһи сөҕөр. 2012 сыллаахха республика таһымыгар айар үлэлэрин кэрэхсээн норуот маастара аатын иҥэрбиттэрэ. Онтон ыла улууһугар саҥа ааттар маастардар тахсалларыгар оһуор тойуга иис-уус түмсүүлэрэ тэрийэн үлэлэтэр. Өбүгэ таҥаһын сөргүтүүгэ холобура Кэбээйи улууһугар үбүлүөйнэй ыһыах буолбута. Онно бу Оһуор тойуга диэн түмсүүбүн кытта историческай геройбут Кэбээйигэ инники көс омуктар кэлэ-бара сырыттахтара дии. Олохтоон түптээн олорбут олорботохтор. Онтон былаана били Тыгын саҕана, Тыгын Тархан саҕана Бүлүү дигиттэн ким таас бас бадьаайы кэлэн лиһэ диэн сири көрөн баран бу манна олох сүөһү ас торулуйуох сүөһү киһи үөскүөх сирэ эбит диэн холобура дьонун сэргэтин сүөһүтүн аһын үүрэн аҕалан олохсуйар ону ол кини обраһын бу курдук боотур туоҕун биэрэн туран бу бөрө тириититтэн маннык сон хомуһуол хомуһуол сон бу бөрө сырайын киллэрэн туран бу маннык бэргэһэ бөрө тириититтэн уонна ситэрэн бу уостаах үтүлүк тикпиппит. Кэбээйи улууһугар аны икки сылынан Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллара былааннанар. Маныаха норуот маастара улууһун дьонун сахалыы тыынын уһугуннарарга ылсан үлэ ыытар. Биһиги эр дьоммут, Кэбээйи эр дьоно айылҕаҕа Кинилэр бааллара биллэр. Кинилэр булчуттар, кинилэр балыксыттар, кинилэр тутаах дьон сылгы туох айылҕа дьоно буллахтара дии. Онтон бу общественнай үлэҕэ дьиэҕэ олорон уһаныыга эйигин бу түптээн олорон уһаныыга табахха баттанар аҕыйах киһи кыттар. Ону ол биһиги дьэ олору түмэн ис кыахпытын уһугуннаран ол туох элбэх семинар мастер-класс ыытаммыт дьоммутун бэлэмнээн олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэр ол өттүгэр ылсыахтаахпыт ол быһыытынан холобур. Елизавета Константиновна айар суола кэҥээн, норуотун ааттатар үлэлэринэн кэрэхсэтэн, өссө да үгүс мааны үлэлэр айыллан тахсалларын күүтэбит. Аида Ноговицына, Михаил Мордовской-Михута, Кэбээйи. Күнү көрөөччүлэрбит, Таатталар сүрдээх сүдүк бу ситиһиилээх оҕолорун түөрт аҥаар миэтэрэлээх тордунан күндүлээтилэр. Астык маладьыастар диэн хайҕыыбыт. Бу Авсентий Мординов аатынан Тааттатааҕы лиссиэй асчыттара ситиһии күнүгэр түөрт аҥаар миэтэрэлээх усталаах бисквитнэй торт астаан оҕолорун күндүлээбиттэр. Сыл устата үөрэххэ, спортка, итиэннэ ааҕыыларга, олимпиадаларга ситиһиилээх оҕолор минньигэс торду үөрэ-көтө бары амсайбыттар. Уонна бу оҕолорбут дьоллонон туран сүрдээх үчүгдүк дьоллонон турар хаарыскаларын эһиэхэ биһиги таһаарабыт. Олус үчүгэй дии. Түөрт аҥаар метрлээх торт санаан Түөрт аҥаар метрлээх торду дьэ бачча оҕолор бары сиэбиттэрэ буолуо дуо? Аха. Бу курдук оттон сонуннаргытын үллэстэргитин иһин биһиги эмиэ махтанабыт, күндү доҕоттор. Онуттан Саха сиригэр муус устарга ааспыт ыйга 872 оҕо төрөөбүт. Хэп. Республика үрдүнэн муус устарга бу 405 уол уонна 422 кыыс. ЗАГС управлениетын көрдөрүүтүнэн кулун тарга уолаттара ордук ким диэн ааттаабыттара буолуой? Сахалыы ааттарынан буолуохтаах. Эрээри маннык буолар эбит Марк диэн ааттаабыттар үксүн сөп. Марк, Лев, Михаил, Артем, Дамир, Роман диэн ааттаабыттар. Онтон кыргыттары Ева, София, Виктория, Эмилия, Аделина уонна Саяна хахалыгы биир хахалы аат баара миигин олус диэн үөрдэр. Уолаттарга сэдэх уонна ураты ааттарынан Агит, Данте или Данте, Кесар, Мстислав, Рудольф уонна Судайс диэн ааттаабыттар. Оттон кыргыттарга Апрель, Ганна, Иветта, Киана, Робия уонна Синильга диэн ааттаабыттар. Дьэ, олох таһаны барыта омуктуу ааттары оҕолоругар биэртэлээбиттэр. Ону таһынан аҕыйах сахалыы аат баара киһини үөрдэр диэ. Биллэн турар, мин маннык сахалыы ааттаах дьону көрдөхпүнэ, көрүстэхпинэ олус диэн үөрэбин, хайдах эрэ эһэп. Ону өссө дьон улаатан били ааттарын сахалыы хуруттарар холбура докумуоннарыгар дии. Ити Никандр Федоров диэн эмиэ элбэх киинин устубут, холобура Эр санаа оккотор диэн ааттаммыта. Ону биһиги эмиэ сюжетты сылдьыбыт, эһиэхэ көрдөрбүппүт. Эдэр дьон билигин элбэхтэ ааттарын улартар буоллулар, онон бу сахалыы тыыны иҥэринээрилэр, кинилэр сахалыы ааты эмиэ ылаллар. Онон салгыы бу WhatsApp илдьиттэрбитигэр киирэбит. Ол курдук Сунтаар куокунутугар үйэ аҥаара сэбиэт бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбит сэрии үлэ бэтэрээнэ Советскай партийнай үлэһит Степанов Михаил Васильевич 100 сылын көрсө чаҕылхай суоллаах Сэбиэт бэрэссэдээтэлэ тэрээһин үрдүк таһымҥа ыытылынна диэн биһиэхэ ыыталлар. Наһаа үчүгэй. Бу курдук биһиги өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыгар тэрээһин буолалларын биһиги күннэтэ сырдатабыт. Ол курдук эһиги эмиэ WhatsApp нүөмэрбитигэр бу курдук туох эһиги бу улуускутугар тэрээһин буоларын эмиэ ыытыаххытын сөп, биһиги билиһиннэриэхпит. Оннук күдү көрөөччүлэрбит, мэлдьи сырдыгынан сыдьаайын уонна үтүө сонуннар үксээтиннэр үүммүт күҥҥэ диэн биһиги баҕарабыт. Үтүө тыллары тулабытыгар, чугас дьоммутугар тиэрдиэххэ уонна биллэн турар, бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахха, өйдөһүүнү, өйүһүүнү болоххо уонна күөх халлаан мэлдьи баар буоллун диэн биһиги баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бу эфиргэ үлэлиирбитин умнуман уонна WhatsApp-пытыгар өссө даҕаны эҕэрдэлэргитин ыыта турун. Уонуттан биһиэхэ бүгүн өссө даҕаны ыалдьыттар баар буолуохтара, онон биһигиттэн арахсыбакка биһигинниин бииргэ буолуҥ. Саха ханаала сахалыы саҥарар саха ханаалын көрүҥ уонна күҥҥүтүн бэрт сэргэхтик уонна таһаарыылаахтык саҕалааҥ диэн ыҥырабыт. Билигин кылгас угуйук кэннэ хайаан да көрсүөхпүт. Үтүө сарына өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн саҥаны туох эрэ уратыны кэрэни уонна биллэн турар табыллыыны аҕаллын диэн биһиги эһиэхэ этэбит уонна баҕарабыт сыал-сорук барыта туоллун. Бэҕэһээҥҥи күнтэн үөрэнэн, бүгүҥҥү күнтэн тирэнэн, сарсыҥҥы күнү түстүүр сарсыарда салаллыбытынан күндү көрөөччүлэрбитин барыгытын сахалыы сайаҕас тылынан уруйдуубут, айхаллыыбыт. Уонаттан бүгүн ыам ыйын сэттис күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук, ол эбэтэр ханыы күн. Онон бүгүн барытын ханыылаан, тэҥнээн көрөргүтүгэр табыгастаах күн. Бүгүн араадьыйа күнэ буолар. Онон араадьыйа үлэһиттэрин уонна сибээс үлэһиттэрин истиҥник эҕэрдэлиибит. Сахабыт сиригэр үс араадьыйа баар. Тэтим Саха араадьыйата республика бүттүүнүгэр иһиллэр. Сахалыы Виктория. Киин куораппытыгар иһиллэр уонна ыччат онлайн радиота Айар радио диэн сыһыарыы нөҥүө иһиллэр. Эмиэ араадьыйа баар. Онон да араадьыйабыт хайдара элбии турарыгар биһиги хайдара сэмэйдик баҕарыаххайыҥ уонна үүнэ сайда турдун. Араадьыйа биллэн турар бу уһун айан уһун айаҥҥа быстыбат аргыс доҕор буолар, онутан киһини кэрэҕэ сырдыкка угуйар уонна ырыа долгунугар уйдараҥҥын эн били бириэмэҕин даҕаны билбэккэ айан суолун билбэккэ ааһар кыахтааххын. Онута халлааммыт сылыйда дии, халлааммыт сылыйан билигин дьэ эти-хааны чэбдигирдэр эрээккэлэр бэлиэр дьэ болуостарынан буолуохтара. Арсыардаттан дьэ онник сэрээккэлиир Маннык эти-хааны чэбдигирдэр хамсаныылары араас дьоннор көрдөрөллөр, оҥороллор, ону эмиэ кыттыаххытын сөп сарсыардаттан уонна Холобур хассын кыайыы болуоссатыгар сэттэ чаастан хэрээккэ хаҕаланар, ол онно ким баҕалаахтар тиийиэххитин сөп. Киин куораппытыгар кыайыы болуоссатыгар сэттэ чаастан эһиги тиийэн бу манна эти-хааны бары бииргэ үрдэ били хамсаныаххытын тренердары кытта Сарсыардааҥҥы сибиэһэй салгынынан түөскүтүгэр толору эҕэрийэҥҥит дьэ күҥҥүтү күҥҥүт ситиһиилээх буолуоҕа. Биһи оттон онно эмиэ биһиги устар бөлөх бараммыт тиийэн көрүөхпүт тугун ханныгын онуттан быһа холбонууну эмиэ бу сэрээккэттэн олох туох бот. Онуттан билигин этэн аһарбыппыт курдук бүгүн араадьыйа күнэ бэлиэтэнэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги биллэн турар араадьыйаны эмиэ истэр буолуохтааххыт диэн сэрэйэбит. Ону WhatsApp нөмербитигэр хуруйун араадьыйаны төһө истэҕитий, уонна айаннаан иһэн истэҕит дуу, дьиэҕитигэр олорон истэҕит дуу, эбэтэр таһырдьа хаама сылдьан эмиэ истиэххитин сөп. Бу мобильнай сыһыарыылары төлөпүөҥҥүтүгэр хачайдыаххытын сөп. Оннук төһө чаас истэҕитий, ханнык бириэмэ ордук истэҕитий, ханнык бириэлэри сөбүлүүгүтүй, онуттан суруйуҥ. Тэтим Саха араадьыйата хас даҕаны сыһырыылаах Тэтим подкаст, онно Тэтим Сахараджытына эфири истиэххитин сөп, биитэр бу биири хатылааһынын фондаттан биирилэри кэнсиэрдэрин онтон даҕаны атыны. Онтон НВК сыһырыга эмиэ биһиги араадьыйабыт баар, онно эмиэ истэр буолуҥ диэн этэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон саҥа күн сарсыардааҥҥы биэриини эһиги билэн турар сарсыарда аһыы олорон көрөр буолуохтааххыт. Онон билигин аһыы олорор күндү көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһыыргытыгар баҕарабыт уонна оттон сотору үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ыстаныаххыт. Ол барыаххыт иннинэ биһиги биир идэлээхтэрбит, республикабыт араас муннуктарыттан итиэннэ Туймаадабыт хочотугар туох буола турарын билиһиннэриэхтэрэ. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Азия оҕолоро оонньууга диэри баара-суоҕа аҕыйах кэм хаалла. Онон куорат хайа да муннугар тиий тутуу өрөмүөн үлэтин үгэнэ. Ильмен уулуссатыгар тутулла турар баараҕай спорт саалатын бу ый бүтүөр диэри үлэҕэ киллэрэр былааннаахтар. Билигин тутуу улахана бүппүт, уотун-күөһүн тардан, сууйаллара, сотоллоро хаалбыт. Ону тэҥэ тас өттүн хомуйан, дьон хаамар билиитэтин асфальт тэлгиэхтэрэ, бу сайын манна волейболга күрэхтэһиэхтэрэ. Куоракка баар атын спорт эбийиэктэригэр тэҥнээтэххэ, бу саалаҕа гимнастар эрчиллиэхтэрэ. Ол иһин саала 18 миэтэрэ үрдүктээх. Уопсайынан строй готовность бүтта. Тоҕоҕун бырыһын, тоҕоҕун икки бырыһынан топокация өйдүбүт бүгүҥҥэ. Барар турар үлэлэртэн диэн таһынаа былыгы устройствот күүскэ үлэлии турар. Иһинээҕи отдел көлөтө кыралаан тылы бүтэһик хамсыылар хааллар. Онно туох баар инженернай системабыт пусконаладочнай үлэтэ бара турар. Быйыл Бүлүү куораты төрүттэммитэ 390 сылыгар анаан араас хайысхаҕа тэрээһин быыстала суох барар. Онтон биирдэстэрэ куорат иһин тупсарыыга, араастааһыҥҥа итиэннэ олохтоохтору хаарбах дьиэттэн көһөрүү федеральнай программаҕа олоҕуран элбэх үлэ ыытыллар. Онтон билигин икки тэрилтэ аукциону ааһан, дьон көспүт эргэ квартираларын көтүрүү үлэтэ барар. Аукцион түмүгүнэн икки тэрилтэ үлэни ылан Саха Техстрой уопсай суммата 4,5 миллион буолла. Уонна биир бэйэбит олохтоох тэрилтэбит МУП Бүлүүбүт биир этээстээх кыра диэн ылан үлэтин аҕалаатылар. Бу контракт условиятын быһыытынан бу үлэлэрэ май ый, то есть первый июня бүтүөхтээх. Бу дьиэлэр көтүллүбүт сирдэригэр бу именно чуолаан Харлан Пиво-Тартыева быһах суутугар бу округка оҕо дьарыктанар дворец детства социальный улахан суолталаах объект тутуллар былааннанар. Үүнэр көлүөнэ театра Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Кыайыы 79 сылыгар аналлаах быыстапканы тэрийдэ. Быыстапкаҕа оҕо уус-уран оскуолатын иитиллээччилэрэ театрга сылдьан «Молодая гвардия» испиктээкилин көрөн, иэйиилэрэ киирэн кумааҕыга тиспит уруһуйдара турда. Ону тэҥэ манна испиктээкилгэ туттуллубут мал-сал уонна театр үлэһиттэригэр хараллан сыппыт сэрии кэмнээҕи маллар эмиэ бааллар. Быыстапка ыам ыйын бүтүөр диэри үлэлиэҕэ. Леонид Александрович Ким аатынан художественнай оскуола үөрэнээччилэрэ кэлэннэр биһиги спектакльбитин көрбүттэрэ. Эдэр гвардия диэн Александр Фадеев романынан турбут спектакли көрөн бараннар кинилэр дьэ бу бэйэлэрин ис туруктарынан таһаараннар ол спектакльтэн уруһуйдаабыттара. Уонна бу биһиги музейбитигэр баар маллартан натюрморт уруһуйдаан бу выставкаҕа тураллар. Бу күннэргэ ытык ветераннар олорор сирдэригэр байыаннай ырыалар дуорайаллар. Уоттаах сэрии кыттыылаахтарын тэлгэһэлэригэр артыыстар кэнсиэр көрдөрөллөр. Бүтүн Россиятааҕы акция республикаҕа төрдүс төгүлүн ыытыллар. Эстрада театрын ырыаһыттара Мартын Григорьев эҕэрдэлээн «Катюша», «Смуглянка», «Хайыһар» курдук уостан түспэт ырыалары бэлэхтээтилэр. Ытык ветеран Мартын Григорьев илиҥҥи сэриигэ артиллерист этэ, фроҥҥа сэттэ сыл сылдьан баран дойдутугар Сунтаарга бытовой комбинакка үлэлээбитэ. Ытык кырдьаҕас от ыйыгар 99 сааһын туолуоҕа кини байыаннай ырыалары истэн, бойобуой доҕотторун санаата сэргэхсийдэ, олус үөрдэ. Улуу Кыайыынан эҕэрдэ концерт Дьокуускайга сэттэ ветеран тэлгэһэтигэр буолуоҕа. Улуу Кыайыыны уһансыбыт улуу киһибитигэр биһи бу биир дьиэҕэ олорор сосед быһыытынан маннык ыаллаахпыттан киэн туттабыт. Онуттан маннык дьону үтүө холобур оҥостубут биһи. Онуттан бүгүн үрдээх үчүгэй тэрээһин буолла. Онуттан кыдьаас киһибитигэр уһун олоҕу баҕарабыт, чэгиэн туругу. Онуттан эһиил Кыайыы аҕыһын сылыгар өссө тиийэн өссө үрдүк тэрээһин буолуо диэн бүк эрэллээхпит. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү эрдэһит көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан, онон биһиги бу WhatsApp-ка суруйун диэбиппит, онон WhatsApp бу суруктар кэлэ тураллар, биир көрөөччүбүт наһаа үчүгэйдик хоһуйан ыыппыт. Доҕорум телевизор, аралдьыйарым араадьыйа, ааҕарым кыым хаһыат, сэҥээрэрим эркээйим, туттарым төлөпүөнүм, хасыһарым куйаар ситимэ. Араадьыйаны олус сөбүлээн истэбин, үлэҕитигэр ситиһиилэри, чэгиэн доруобуйаны баҕарабын диэн ыыппыт. Махтанабыт уонна тон параадьыйа үлэһиттэрин бүгүҥҥү күҥҥүтүнэн эмиэ эҕэрдэлиибит. Ыйыппыппыт биһиги араадьыйаны төһө истэҕитий, онно эмиэ ыытыаххытын сөп WhatsApp нүмербитигэр. Онтон билигин үүммүт күҥҥэ сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэри ону көрүөххэ. Хой, буола турартан сылайыы сибикитэ баар, болҕомтоҕун биир сүүрээҥҥэ ыыттаххына күүскүн сэниэҕин харыстыаҥ, кыратык тулуйа түс, сотору эн да кэмиҥ үүнүө. Оҕус, санааҕар бу күн эн олоххор туох да туһалааҕы аҕалбат курдук, арай кыраны да өйдөөн көрдөххүнэ төттөрүтүн хаһааҥҥытааҕар да туһалаах таһаарыылаах буолан тахсыаҕа, кыраттан үөр. Игирэлэр, аҥаардас толкуйунан эрэ олорор сыыһа, ардыгар сүрэҕиҥ баҕатын учуоттуур ис туругуҥ тугу баҕарарын толорор эмиэ тоҕоостоох. Араак, ыраах айаҥҥа турунарга табыгастаах күн, Суоппардар тимир көлөҕүтүгэр болҕойуҥ, айанныах иннинэ үчүгэйдик көрүнэр мэһэй буолуо суоҕа. Хахай, тулалыыр дьонуҥ эйиэхэ сөптөөх сүбэни этэллэр. Бэйэҥ санааҕын өрө тутарыҥ үчүгэй эрээри, туора дьон санаатын өйдөөн истэр наадалаах. Кыыс, араас куһаҕан дьылыктарга кучута сытыахтара, онно бэриниэх иннинэ үчүгэйдик толкуйдаа, бу эйиэхэ наада дуо? Ол оннугар иллэҥ кэми дьиэ кэргэҥҥин кытта атаарар ордук буолуоҕа. Ыйааһын, үлэттэн дуоһуйа үөрэн, куруук куһаҕан эрэ өттүн талан көрөҕүн, Үчүгэй өттүн кыратык да буоллар көрдөххүнэ, үлэҥ ордук ситиһиилээх буолара саарбахтаммат. Скорпион, үп-харчы сыһыаннаһыыларыгар сэрэхтээх буол. Дуогабарга илии баттыах иннинэ үстэ-түөртэ толкуйдаа, өйгөр буһар. Бэйэҥ интэриэһин ханнык да түгэҥҥэ өрө тута сырыт. Охчут, ситиһиилээх дьон эйгэлиин атын буолаллар. Кинилэр аттыларыгар сырыттаххына, айар кутуҥ арыллар, санааҥ бөҕөргүүр, тулаҕар оннук дьону илдьэ сырыт. Чубуку, Эбиэттэн киэһэ интэриэһинэй этии киириэҕэ. Бастаан көрдөххө наадата суох кэмэ кэлэ илик курдук буолуо эрээри, кэлин санаатахха көмүс түгэн кэлбитин кэриэтэ буолан тахсыа, түгэҥҥин мүччү тутума. Күрүлгэн, аһыыр аскар болҕой, күннээҕи аһылыктан сыалааҕы-арыылааҕы арый кыччатарга уолдьаспыт, ордук оҕуруот аһын элбэхтэ сиириҥ туһалаах буолуо. Балыктар, тапталлааххар күндү бэлэх оҥорботоҕуҥ ырааппыт, кини да күүппүтэ быданнаата, санаатын көтөҕө таарыйа баҕа санаатын толор, кини дьоло эн илиигэр. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Күн бэҕэһээ Дьокуускай куораппытыгар бүтүн Арассыыйатааҕы тиэргэнинэн ыллыыбыт акция чэрчитинэн Аҕа дойду сэриитин бэтэрээннэрин эҕэрдэлээтилэр. Ол курдук Павлов Кирилл Егоровиһы Туймаадан Саамбыл сэрии дьоруойдарыгар ананар ырыаларынан дьиэтин таһыгар тиийэн кэнсиэр көрдөрдө. Олохтоохтор Кирилл Егоровичка махтар тылларын эттилэр. Boston Dynamics компания Робопес саҥа көрүҥүн оҥорон таһаарда. Бу туттара-хаптара хойуу түүтэ, кутуруга даҕаны дьиҥнээх ыкка олус майгынныыр диэн суруйаллар. Устууга көрөрбүтүнэн атын роботы кытта моойун уһата-уһата үҥкүүлүү сылдьар. Халлаан кио дьүһүннээх ураты ыт буолан биэрдэ, дьаманнык ыты эн иитиэн этэ дуо? Ох, Тоҕо нааданы миэхэ тии биллэн турар атыҥҥа тутталлара буолуо да эн итиэн этэ да Атыҥҥа диэн туохха? Аты туохха эбит олор тоҕо анан айбыттарай дьону куттуурга эбэтэр били Уох били алтуга эмэ Холобура, көрдөтөргө дьиҥнээх ыты дьиэҕэр ииттэххинэ оҕоҕо да сэрэхтээх буолуон сөп буоллаа дии. Ол иһин оҕоҕо сэрэхтээх буоларын туһугар мин санаабар маннык робопес айбыттара буолуо. Техниканы мин ол холобура итэҕэйбэппин. Ол хаҥа айбыттарын кэнтэн алан били тырдатырын буолуолла. Онньа этэрин. Онтон Америка аатырбыт ырыаһыта Мадонна Бразилияҕа улахан хабааннаах босхо кэнсиэр оҥорон дьону-сэргэни соһутта. Айар үлэтин историятыгар рекорд олохтоон кэнсиэригэр болҕойон күндү көрөөччүлэрбит 1 мөлүйүөн 600 тыһыынча көрөөччүнү муста. Сорох дьон сэрэйэн суруйарынан, дьэ, улахан сыанаттан бараары бүтэһигин улахан кэнсиэри босхо тэрийбитэ буолуо диэн суруйаллар. Дьэ. Свердлов уобалаһыгар ыам ыйыгар күнү көрөөччүлэрбит хаар киһи хайыһар бэл диэтэр күүстээх хаар үүнэн турар мастары уһулларбыт. Уот аварията буолан хас да куоракка уот суох. Ону таһынан сибээс эмиэ мөлтөөбүтүн иһитиннэрэллэр. Ыам ыйдааҕы тэрээһиннэрэ кыһыны көрсүү бырааһынньыгар майгынныырын суруйаллар. Дьикти диэ айылҕа Дьэ, биһиги улууспутугар эмиэ бу. Күн бэҕэһээ бу аҕыйах хонуктааҕыта Өлүөхүмэ улууһугар эмиэ хаар түспүтэ диэн биһиэхэ WhatsApp-ка ыыппыттара. Онон бу ханна хаар түспүтүн бүгүн түспүт былаана холобур эмиэ ыытыаххытын сөп. Биһиэхэ интэриэһинэй эмиэ. Көрдөрүөхпүт онно кэпсиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, бииргэ буолун, арахсымаҥ. Копицентр тэрилтэ оҕо уонна оҕо бу оскуоланы бүтэрэригэр итиэннэ уһуйааны бүтэрээччилэргэ, учууталларга, иитээччилэргэ анаан бу курдук бэлэхтэри туттар маллары оҥорор өҥөлөөх. Наҕараадалыыр лиэнтэлэр бааллар, дьүһүнэ араас буолуон сөп уонна араас тексттээх заказтыахха сөп, холобур, оҕо аатын, ол эбэтэр оскуола аатын эмиэ суруйтарыахха сөп. Наградной розеткалаах значок, боростуой значок маннык таҥас розеткалаах көрүҥэ ордук баай уонна кыраһыабай буолан көстөр. Оттон акрилынан оҥоһук учууталга да, выпускникка да өйдөбүнньүк бэлэх буолар. Араас формалаах, размердаах буолуон сөп, ааттарын, оскуола аатын, уһуйаан аатын суруйуохха сөп. Үйэлээх харандаас ручка. Биир өттө бүппэт боростуой харандаас, биирэ ручка. Араас тексты гравировкалыахха сөп, онон интэриэһинэй уонна ураты бэлэх. Флешкалар күннүккэ хайдах баҕар уруһуй, сурук-бичик түһэриэххэ сөп, уруучукаҕа эмиэ бэрт үчүгэй туһалаах бэлэх буолуо. Кэнники да тутталларын курдук уонна өйдүү-саныы сылдьалларыгар наһаа үчүгэй. Оҥоһуллар бириэмэлэр олус түргэн, WhatsApp-ынан да хакаастыаххытын сөп. Копицентр тэрилтэ эһиги бу туттар малгытын уонна бэлэххитин ураты гына оҥоруо. Күндү көрөөччүлэрбит, сюжеппытыгар киирэбит. Сир-сир аайы иис кэрэ эйгэтин кэрэхсиир, көмүс тарбахтаах маастардар бааллар. Кэбээйилэр биир оннук талба талааннаах далбар хотуннара Елизавета Сафронеева буолар. Биһиги биир идэлээхпит, оҥорбут сюжетын көрөбүт. Сэбээн Күөлүттэн төрүттээх кэлин кийиит буолан кэлэн Кэбээйигэ силис тардан, билигин Елизавета Константиновна биэс оҕолоох сис ыал ийэтэ. Кэргэнэ Николай Петровичтыын тупсаҕай аныгы балаҕан дьиэ туттан, айар-тутар талааннарынан нэһилиэк, улуус киэн туттар дьонноро буолаллар. Елизавета төрүттэртэн утумнаан кэлбит дьарыгын сайыннаран, иис кини сүрүн дьарыга. Ас-таҥас кэмчи кэмигэр тоҕуһуонус сылларга айар-тутар талаан арылларыгар Тэлээрис үҥкүү ансаамбыла сүрүн оруолу уурбута. Бу оскуолабытыгар үҥкүү таҥаһын тигэргэ оччолорго тоҕуһун сылларга хамнас да туох да түспэт кэмигэр таҥаһы сабы булуу, матырыйаалы булуу олох күчүмэҕэйдэрдээх этэ. Онно оччолорго райпо ыскалаатын астаран, онно сытар залежь буолбут сиидэ сатыын таҥастартан көстүүм айан таһааран, ол Иркутскайга 92 сыллаахха «Мир дому твоему» фестивальга кытта барбыппыт. Ол курдук дьэ ити тэлээрстэрбин кытта айан-тутан саҕалаан бараммын бу туохха өбүгэ үгэһигэр 2000 аһыллаахтан бэттэх ити саха оһуора тириттэн кырыйбыт оһуорбун ол кыргыттарбынаан театр муодалаан көрдөрбүппүтүн аны ол Туймаада ыһыаҕар биир хаҥаластар ытык киһилэрэ Уустаах Испиэкэп бэлиэтээн иннин хоту баран ис бу маннык урут инники уһуоҕа диэбит. Утаппыттыы айар үлэ умсалҕаныгар сылдьар Елизавета Софронеева бииртэн биир харах таптыыр сиэдэрэй үлэлэрин көрөн киһи сөҕөр. 2012 сыллаахха республика таһымыгар айар үлэлэрин кэрэхсээн норуот маастара аатын иҥэрбиттэрэ. Онтон ыла улууһугар саҥа ааттар маастардар тахсалларыгар оһуор тойуга иис-уус түмсүүлэрэ тэрийэн үлэлэтэр. Өбүгэ таҥаһын сөргүтүүгэ холобура Кэбээйи улууһугар үбүлүөйнэй ыһыах буолбута. Онно бу оһуор тойуга диэн түмсүүбүн кытта историческай геройбут Кэбээйигэ инники көс омуктар кэлэ бара сырыттахтара дии. Олохтоон түптээн олорбут олорботохтор. Онтон буллааны били Тыгын саҕана, Тыгын Тархан саҕана Бүлүү дигиттэн ким таас бас бадьаайы кэлэн лиһэр диэн сири көрөн баран бу манна олох сүөһү ас торулуйуох сүөһү киһи үөскүөх сирэ эбит диэн холобура дьонун сэргэтин сүөһүтүн аһын үүрэн аҕалан олохсуйар ону ол кини обраһын бу курдук боотур туоҕун биэрэн туран бу бөрө тириититтэн маннык сон хомуһуол хомуһуол сон бу бөрө сырайын киллэрэн туран бу маннык бэргэһэ бөрө тириититтэн уонна ситэрэн бу уостаах үтүлүк тикпиппит. Кэбээйи улууһугар аны икки сылынан Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллара былааннанар. Маныаха норуот маастара улууһун дьонун сахалыы тыынын уһугуннарарга ылсан үлэ ыытар. Биһиги эр дьоммут, Кэбээйи эр дьоно айылҕаҕа Кинилэр бааллара биллэр. Кинилэр булчуттар, кинилэр балыксыттар, кинилэр тутаах дьон сылгы туох айылҕа дьоно буллахтара дии. Онтон бу общественнай үлэҕэ дьиэҕэ олорон уһаныыга эйигин бу түптээн олорон уһаныыга табака баттанар аҕыйах киһи кыттар. Ону ол биһиги дьэ олору түмэн ис кыахпытын уһугуннаран ол туох элбэх семинар мастер-класс ыытаммыт дьоммутун бэлэмнээн олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэр ол өттүгэр ылсыахтаахпыт ол быһыытынан холобур. Елизавета Константиновна айар суола кэҥээн, норуотун ааттатар үлэлэринэн кэрэхсэтэн, өссө да үгүс мааны үлэлэр айыллан тахсалларын күүтэбит. Аида Ноговицына, Михаил Мордовской-Михута, Кэбээйи. Кылгастык историяттан сэгэттэххэ, ыам ыйын сэттис күнүгэр 1895 сыллаахха нуучча учуонайа Александр Степанович Попов физиктар уонна химиктар түмсүүлэрин мунньаҕар аан дойдуга маҥнайгы радиоприемнигы сүрэхтээбитэ. Онон бу күн араадьыйа уонна сибээс олохтооһунун эйгэтигэр үлэлии, хамсыы сылдьар дьон күннэрэ буолар. Истиҥник сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Бу бэлиэ күҥҥэ иһиттэрэн биһиги каналбыт, араадьыйабыт эпиргэ тахсарын, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэрин хааччыйар инженери кытта Николай Федоров билистэ. Туймаада хочотун хабыллар хабар тутугар үс этээстээх Арктик Телеком дьиэтэ ааһан иһэр дьоҥҥо улахан тугу даҕаны эппэтэ буолуо. Ол да буоллар бу дьиэ иһигэр үлэ-хамнас күөстүү оргуйа турар. Сүүһүнэн киһи олохтоох нэһилиэнньэ куйаар ситимигэр сибээскэ тахсарыгар сыратын ууран туран үлэлэһэр. Олортон биирдэстэрэ инженер Владимир Попов. Кини манна үлэлээбитэ икки сыл буолла. Бу кэм иһигэр сүүһүнэн дьиэ кэргэҥҥэ сибээс тардан, олохторун судургутан, дьолу-үөрүүнү бэлэхтээн кэллэ. Бастаан заявкалары көрөбүт, туох-туох киирбитин, онно эрийэн иһэн баран, баран выезд на месте абонент аадырыһыгар. Хороҕор обрыв баар буолар, подключение, тараһанай настройка барыта киирэр. Бэлиэтээн эттэххэ, Арктик Телеком Саха сиригэр телекоммуникационнай өҥөнү оҥорор биир бүтүн акционернай общество буолар. Компания салаалара өрөспүүбүлүкэ бары улуустарын кииннэригэр баар буолан, күн бүгүн 243 нэһилиэги инженердэр сибээс цифровой өҥөтүнэн хааччыйаллар. Здравствуйте. Арктик Телеком. Абонент бу тэрилтэҕэ эрийдэҕинэ инженердэр тута тиийэн кыһалҕатын быһаараллар. Ол курдук, билигин Владимир Дьокуускай таһыгар олорор чааһынай дьиэлээх ыалга интернет хаабылын тарда айаннаан эрэр. Здравствуйте. Здравствуйте. Первый адрес на подключение, окружная дорога. Аны билигин бу кэллиэгин диэки хайысыры уонна тугу эрэ кэпсэппитэ буолуҥ. Бу привязь по технике безопасности. кэтиллэр. Чахчы үлэ киһини киэргэтэр, чахчы үлэ киһини дьоллуур. Үлэбитин ис сүрэхпититтэн таптыахтаахпыт, үлэбитигэр сырабытын барытын ууруохтаахпыт, үлэбитигэр бэриниилээх буолуохтаахпыт диэн эдэр инженер Владимир Попов санаатын үллэстэр. Биһи үлэбитигэр хаамый интэриэһинэйэ туох, хаамый түҥҥэ хаамый түмүгэ дьон үөрэрэ хайыыра интернеттана высокоскоростной интернет. Үлэбитигэр бары биир команда буолан үлэлиэххэ наада. Оччоҕуна эрэ ситиһиилээх үлэ таххар. Бу курдук кылгастык аан дойду үрүнэн бэлиэтэнэр сибээс уонна араадьыйа күнүгэр олоҕуран Arctic Telecom хампаанньа биир тутаах инженерин Владимир Попов үлэтин, хамнаһын туһунан билистибит. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит ити курдук, онон инженер бу уопсайынан эн араадьыйаны истэргэр бу ыытааччы үлэлии олорор буолбатах итиннэ дьэ эн эйиэхэ бу долгун тиксэригэр эн араадьыйа приемниккар тиксэригэр дьэ үгүс элбэх киһи үлэлиир онтон ити биһиги кыратык сэгэтэн көрдүбүт биир инженер туһунан Александр Попов бу айбыт уопсайынан кини туга күн бүгүнэр ылатын бэлиэтии ырытахпытча бу араадьыйа күнүн. Күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Сандал сааһы көрсө оскуолаҕа киирэ илик оҕолорго сөптөөх хоһоон, музыкальнай клип уонна биһик ырыатыгар күрэх биллэрэр. Үлэлэргитин эһиги күндү көрөөччүлэрбит ыам ыйын сүрбэһис күнүгэр диэри электроннай почтабытыгар ыытынын вк 2 собачка mail.ru электроннай адреска ыытаҕыт. Күрэх балаһынньатын өскө көрүөххүтүн онно үөрэтиэххитин баарар буолхунан ВК Саха сайтка кирэҥҥит билсиҥ. Биитэр WhatsApp нүөмэрин сурунуҥ 8 9 6 14 4 2 4 2 100 нүөмэргэ суруйуҥ. Эһиэхэ хайаан даҕаны хоруйдуохтара. Биһиги биир көрөөччүбүт WhatsApp-ка суруйар, араадьыйа күнүнэн эҕэрдэлиир уонна мин Тэтим араадьыйаны WhatsApp нөҥүө эҕэрдэлээбитим. Тэтим араадьыйа тэҥэ сахалыы Викторияны уонна радио айар ыччат онлайн араадьыйалары истэбин. Икки кэнники араадьыйалары былырыын куоракка сылдьан оҕобор Ньургуһуҥҥа холботторбутум. Дьиктитэ диэн манна куораттан бачча ыраах сиргэ эмиэ иһиллэр эбит. Онон үлэлии сылдьан үс араадьыйаны эргитэ сылдьан истэбин. Тыый, наһаа үчүгэй дии. Сандал сааһа көрсө Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа күрэхтэри биллэрэр. Ол курдук, оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго анаан хоһооннор, биһик ырыаларыгар уонна музыкальнай клиптарга күрэхтэр. Сааһыттан тутулуга суох ким баҕарар кыттыан сөп. Күрэхтэр балаһыанньаларын НВК Саха сайтыгар киирэн сиһилии билсиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит онон кыттын уонна ити курдук оҕолорбут сайдалларын туһугар эмиэ ити курдук акциялар ытыллаллара олус диэн кэрэхсэбиллээх уонна биһиги сотору кэминэн билиэхпит кыайыылаахтары НВК 2022 собачкamail.ru электронный почтаҕа ити хайаапкаларгытын ыытыҥ уонна оҕолоргут дьэ баҕар бөттүгэр сайдыахтара дьэ. Дьэ бу кыра оҕону кыра эрдэҕиттэн дьоҕурун сайыннарар, кини улаатан элбэҕи ситиһэригэр табыгастаах буолар. Онон дьэ бу конкурстарга хайаан даҕаны кытыннарар буолун оҕолоргутун. Үтүө сырдыннан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Варовская үлэлиибин. Дьокуускайга куорат онус нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Арассыыйа Геройа Николай Соболевы кытта көрүстүлэр. Үгүс эдэр киһи хорсун геройу аан бастаан көрдө, хайдах геройдуу быһыыны оҥорбутун эт кулгааҕынан иһиттэ. Итиэннэ көрсүһүүгэ Герой Соболев бойобуой суола саҕаланыан иннинэ тугунан дьарыктаммытын, ханна үөрэммитин, оҕо сааһын туһунан атах тэпсэн олорон кэпсэттэ. Ону таһынан оҕолор байыаннай ырыалары толорууларын, строевой хаамыыларын көрүү ыытылынна. Көрсүһүү кэмигэр аһаҕас кэпсэтиигэ дойдуга бэриниилээх буолуу тула улахан болҕомто уурулунна, тэрээһиҥҥэ 200 дьорданча үөрэнээччи кытынна. Оҕолор олох юнармия формалаах дьон олох атыннык көрөр буолбуттар. Ону геройу көссөн баран олох хартыска түһэрэ түһэ дьаллар, үөрэ-үөрэ дьаллар, түрпүттэр эмиэ ону кытталлар. Ону олох наһаа үчүгэй туох пример буолла бүгүн. Уус Алдаҥҥа Кыайыы знамята тэлимнээтэ. Уус Алдан улууһа Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыайыы иһин бэйэтин сүдү кылаатын киллэрбитэ. Ол курдук Ийэ дойду иһин саа-садах тутан 2147 киһи көмүскүү туруммута. Итиэннэ тыылга хаалбыт нэһилиэнньэ араҥата ол кэмнээҕи күүстээх үлэҕэ умса түһэн үлэлээбиттэрэ. Кыайыыны уһансыбыт бэтэрээннэри ахтар, чиэстиир тэрээһиннэр ыам ыйыттан саҕаланнылар. Ол курдук Аҕа дойду Улуу сэриитин итиэннэ араас кэмҥэ ыытыллыбыт бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрин бириистэригэр көҥүл тустууга чемпионат ыытылынна. Ону кэккэ оройуон киинигэр Кыайыы знамята күөрэйдэ. Тылга баар хаалбыт дьоммут элбэх үлэни-хамнаһы көрбүттэрэ. Манна тоҕул быыһар хоргуйуулар да хомойуох иһин бааллара. Ол гынан баран бары биһи норуот бииргэ турунан кыайбыппыт. Онотон биһиги улууспут итинэ эмиэ сүрүн кылаата эмиэ баар диэн өйдүүбүт. Онотон дьоммутугар махтанабыт. Саха сиригэр пилота суох көтөр аппараты туһаныыга үөрэтиигэ национальнай бырайыактар олоххо киириэхтэрэ. Ол иитинэн үөрэх тэрилтэлэригэр көтөр техниканы таҥарга, салайарга үөрэтэр хостору арыйан, үрдүк технологиялаах оборудованиенан хааччыйыахтара. Национальнай барыл иитинэн республика үрдүнэн 18 үөрэх кыһатыгар 12 улууска, Дьокуускайга үөрэнээччилэр көтөр тэрил программатын оҥорортон саҕалаан араас салааҕа толору баһылыыр гына утумнаахтык дьарыктаныахтара. Билигин оскуолалар анал хоһоруйан үлэни саҕалыырга бэлэмнэнэллэр, учууталлар Хабаровскайга анал үөрэххэ барыахтара. Бу уон оскуола бастатан туран үөрэнэр сирдэрэ хааччыллыахтаах. Ол ол эбэтэр былаана бастатан туран оскуола өттүттэн ремонт ыытыллыахтаах. Бу күн бүгүн биһиэхэ бу Айыы кыһатыгар ремонт ыытылынна. Ол курдук 17 оскуолаҕа уонна биир колледжка Бу ремонт ыытыллан күн бүгүн түмүктэнэн эрэллэр. Аны таһынан буллаҕына бу оборудование кэлиэхтээх. Бу национальный проект чэрчитинэн ол оборудование буллаҕынаттан икки араас квадрокоптер буолуохтаах. Ону таһынан оҕолор бу саҥа беспилотнай авиационнай системалары баһылыылларыгар уонна бу оҥорон таһааралларыгар, ремоннуулларыгар сөптөөх эмиэ онно оборудованиенан хааччыллыы буолуохтаах. Амма нэһилиэгин киинигэр оҕо саас скверигэр экологическай эко-арт-эбийиэк арыллынна. Бу эбийиэк Амма кэскилэ оҕо общественнай тэрилтэтэ 2022 сылтан көҕүлээн ыыппыт бырайыагын түмүгэ буолар. Ол курдук кинилэр 2022 сыллаахтан Амгаран диэн оҕолорго аналлаах экологическай сүүрүү тэрээһинигэр пластиковай хаппахтары хомуйуу аахсыйатын тэрийбиттэрэ. Ол түмүгэр барыта 35 киилэ пластик хомуллан, икки ыскамыайка уонна сүрэх быһыылаах эко-арт-эбийиэк буолан таҕыста. Оҕолор салгыы бу аахсыйаны өйөөн, нэһилиэк киинигэр турар саҥа эбийиэккэ пластик хаппахтары хомуйуохтара. Биһиги Амга-Араан экологическай сүүрүүгэ оҕолор биир сылы быһа мунньан пластиковай крышка туттарбыттара. Онколоро булаана 30 киилэ буолбута. Ол эбэтэр 15 тыһыынча крышка. Ону куоракка переработкаҕа ыытаммыт бу икки эко-скамейка аҕалан бүгүн туруордубут. Салҕанан истин диэн эко-арт-объект Бу сүрэх форматыгар оҥоһуллан турда. Манна бары баҕалаахтар пластиковай крышкаларын салгыы туттаран киирэн барыахтара. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүлүтүө сарсыарданан бүгүн ыам ыйын сэттэ күнүгэр Өр сылларга үрдүк дуоһунаска үлэлээбит Николай Семенович Охолопков 95 сылын көрсө араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр. Нам улууһа муниципальнай тэрилтэ баһылыгын социальнай боппуруостарга солбуйааччы Юрий Дьяконов уонна Нам улууһун гимназиятыгар иитии үлэтигэр дириэктэри солбуйааччы Егор Протопопов. Үтүө сардан күндү ыалдьыттарбыт. Юрий Вячеславович кэпсээ бастаан бу Николай Семенович туһунан кини биллэн турар биир дойдулааххыт Уонна ханна үлэлээбитэй? Аата дьэ этэн аһарбыккытын курдук бүгүн Наммыт улууһугар бэлиэ күн буолар. Ол курдук ыам ыйын сэттис күнүгэр оччотооҕу Нам улууһун территориятыгар киирэр Көдөһү нэһилиэгэр Николай Семенович төрдүс оҕоннон Карамзиннар уонна Охлопковтар дьиэ кэргэттэригэр күн сирин көрбүтэ. Ол чэрчитинэн бүгүн биһиги кини 95 сааһын бэлиэтээрибит общественность мунньаҕын тэрийэн эрэбит. Бу кини аатын сүгэр гимназия таһыгар мемориальнай доскатыгар чэбэкки дьөрбөтүн уурабыт, оннотон кэнсиэр буолуохтаах. Николай Семенович туһунан кырдык кырдатар эбит буоллаха кини тун сэрии кэмигэр уонна сэрии кэнниттэн үөрэммит киһи буолар, ыарахан үөрэҕи ааспыт, оннуттан ол кэннэ Ленинградка үөрэнэ киирэн Өлүөхүмэҕэ бастакы үлэтин хаҕалыыр испромкуска, онтон Салгыы партийнай школа үөрэнэ киирэн баран манна дойдутугар Хахайырыгар кэлэн первый секретарынан Кэбээйи улууһугар үлэлиир, онтон ол салгыы зам председателя Совета министров үлэлии киирэр. Манна буоллату кини үйэ чиэппэрэ кэриҥэ үрбэ үс сыл кэриҥэ үлэлиир. Бу республикабытыгар оттон маннык история хоох буолуохтаах диэн. Бэлитиэхэ этиэххэ наада, кини буллаҕына үлэлиир кэмнэригэр манна тутууну оннотон коммунальный хаһайство промышленность курирүйдур салаата болар киниэнэ бу кини үлэлиир кэмнэригэр бу хахабыт сирэ хайдыытыгар сүдү улахан үлэлэри ыыталлар онно бастакы таас тумус Дьокуускай газопровод нитката кэлэр Бүлүүтээҕи РЭС Дьокуускайдааҕы ГРЭС Водоканал бу домостроительнай компания ДСК тэриллэр ону тэҥэ ити кэмнэргэ цемент дефицитин өйдөөннөр Якут цемент тэрилтэ тэриллэр Нюрнгири куората тутулларыгар бу Дьокуускай республикабыт архитекторын кытары Нюрнгири куората ханна туруохтааҕын хайдах буолуохтааҕын иһин быһаччы дьэ ыйан аны туран ити временный куорат буолар дуу постояннай инде олохсуйар хайдар куорат буолуохтааҕын иһин быһаарбыт киһинэн билэбит биһиги. Оннуттан кини кэргэнэ эмиэ кэргэнин эмиэ ахтаханаада Мария Егоровна Охлопкова бу түбэттэн төрүттээх түбэ школата кини аатын сүгэр. Кини буоллаҕына бу букубаар Аха букубаарын айбыт саха иһигэр айбыт киһи буолар. Манна биһиэхэ эмиэ бу дьиэ кэргэн ол санан Наммыт улууһугар биир биһи киэн туттар дьиэ кэргэммит буолар. Иккиэн үрдүк ааттара үйэтиллэн ситиһиилээхтик үлэлээн бэйэлэрин кэмнэр үлэлээн ааспыт дьоннор диэн бэлиэтиибит. Онтон бу Нам гимназията эмиэ Николай Семенович аатын сүгэр дьэ бу күҥҥэ анаан араас тэрээһиннэр ыытыллар буолуохтаахтар уонна хаһааҥҥыттан бу Охлопков аатын сүгэрий? Оттон биһи гимназиябыт Нам гимназията бэйэтэ 94 сыллаахха тэриллибитэ. Михаил Ефимович Николаев уонна Евгений Александровна Михайлов көҕүлэһэннэринэн республика үрдүнэн араас гимназиялар, лицейдэр тэриллибиттэрэ. Оттон сыала-соруга диэн именно оттон локомотив образования. Онон олох наука өттүнэн үөрэхтээһин өттүнэн күүскэ хайдыахтаахпыт диэн арыллыбыттара. Оттон Николай Семенович аата биһиэхэ бырабыыталыстыба дьаһалынан муус устар ыйга 99 сыллаах иҥэриллибитэ. Биир дойдулаахпыт, уонна оттон кини чуолаан оҕо эрдэҕиттэн именно техническэй наукаларга олус күүстээх эбит сөп. Бэйэтэ оттон оскуоланы эмиэ кыһыл көмүс медалынан бүтэрэр, үрдүк үөрэххэ эмиэ өрүү чулуу тэники күөҥҥэ сылдьар. Онно кини математикаҕа, физикаҕа иннектон точно наукаларга өрүү туйгун сыанаҕа үөрэнэр эбит сөп. Онно биһи гимназиялар хаддара сөрүү сөптөөх курдук буолан тахсар булаа дии. Аат иҥэриллибитэ буолуо диэн билин олорон сабаҕалыыбын. Оннуттан бу 95 сылын көрсө биһи улууспут таһымынан улууспут дьаһалта төйөөн бу правительство да таһымыгар тахсаммыт былаан оҥоһуллуута. Ол былааҥҥа оттон бу Николай Семенович Хлопков үлэлээбит сирдэринэн биһиги десант оҥордубут. Ол курдук биһиги оҕолорбут, учууталларбыт Нерюнгри куоракка сырыттылар. Онно биһи гимназияра буолбаккара биһи биир сылбыт сурукпут диэн бу Хлопков ситимнээх сыһыаннаах нэһилиэктэри кытта тэҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Ол курдук Таастаахтан, Түбэттэн эмиэ онно оҕолор эмиэ бааллар этэ. Сөп, онуттан бу былаан чэрчитинэн биһиэхэ сылын ахсын Хлоповские чтение ыытыллар, ааҕыылар, да, конференция. Ону тэҥэ оттон 95 күнүн иннинэ биһиги старт биэрбиппит 95 пятерок диэн. Ол аатыттан бу бүгүн холорук ыммын 7 күнэ буолла дии. 95 күн анараа түтүөр биһи ол старды биэрбиппит. Бу точный наукаларга 95 оценканы ылбыт оҕоҕо биһигиттэн анал бириис туттарыахтаахпыт. Оттон туохтарынан арааран. Начальный, средний звенья диэмитсэ. Оннуттан биир сүрүн күммүт бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги бу Юрий Вячеславович эппитин курдук мунньахтар ыытыллыахтаахтар, уруоктар ыытыллыахтаахтар. Ону тэҥэ оттон биһиги бүгүн Наммыт улууһун Килбэйэр киинигэр, Нам нэһилиэгэр Максим Кириллович Аммосов аатынан культура киинигэр кэнсиэр тэрийиэхтээхпит. Сөп, уоттаах күстээх күстээх кэнсиэр. Онно кыттыыны ылаллар биһиги гимназия буолбакка эрэ этэн ааспытым курдук таастаах уонна Түбэ нэһилиэгиттэн эмиэ оҕолор, учууталлар буоламмыт оттон бу кулуупка биһитинэ муспута, түмпүтэ диэн оттон ис хоһоонноох кэнсиэртээр сылдьабыт. Оскуола туһунан кэпсиир буоллахха, гимназия олоҕун дьаһын. Бүгүҥҥүтэ хайдаҕый? Гимназия диэни иһиттэ даҕаны били манна чаҕылхай бастыҥ оҕолор үөрэхтэригэр сиилээх оҕолор үөрэнэр буоллахтара дии. Төһө элбэх оҕолоохтуй? Оттон уусса биһиэхэ үһүстэн 11 кылла 311 оҕо үөрэнэр. Күн бүгүн эппитин курдук бары үөрэххэ мотивированныйдар, оттон бу үрдүк үөрэххэ киириэхтээхпит диэн сыаллаахпыт, соруктаахпыт. Халайааччыбыт Новгородов Александр Валерьевич диэн бу быйыл директор года күрэххэ кыайыылаах буолбута. Сөп. Ото бүгүн уроктар ытыллаллар, биллэн турар де. Сибэкки дьөрбөтүн уурабыт, уната бары күүһү кэнсиэргэ, мунньахха. Оҕолор ханнык үөрэхтэри баһылыыллара эбитий, холобур кыһыллар көрөр буоллахха? Оттон ханнык хайысханы? Син биир өттө тенденциябытын тута сылдьабыт быһылаах. IT, физика, математика, химия. Ол өттүгэр үчүгдүк бараллар дии. Олору ньучча тылбыт эмиэ күүстээх. Олора стобальниктар да бааллар, ЕГЭ-ҕа. Былырыын эмиэ средний баалбыт оҕоһунтан тахса этэ. Юрий Вячеславович түмүккэ уоннаттан биир дойдулаахтаргар итиэннэ бар дьоҥҥор. То биһиги Нам улууһа уопсайынан бу Сахабыт сирин сайдыытыгар кылааттарын киллэрбит улуу дьоннордоохпутуттан киэн туттабыт. Уонна кинилэр ааттара үйэтитиллэрин туһугар биһиги күүстээх үлэни ыытабыт. Бу этиллибитин курдук Николай Семенович Охлопков аатын үйэтитиигэ, бу юбилейный тэрээһинин ыытыыга улууспут баһылыгын дьаһалынан, Юрий Никентьевич дьаһалынан хамыһыйа тэриллибитэ анал. Ол хамыһыйаттан тустаах былааны ылан бу 95 сылын ыытабыт. Оннуттан нацеленно 100 сылыгар барыахтаахпыт. Манна биһи сылбы сорукпут кини аатын үйэтитэн кэлэр ыччаттарга олоҕун-дьаһаҕын уонна үлэтин кини бу республикабыт сайдыытыгар кылаатын сырдатыахтаахпыт сөп. Онтон түгэнинэн туһанаммын бу Николай Семенович Охлопков аймахтарын дьонун-сэргэтин эҕэрдэлиибин. Сөп. Махтанабыт. Саха Республикатын күнүгэр анаан 19 үйэтээҕи былыргы уонна билиҥҥи кэм халандаардарын быыстапката үгүс дьон биһирэбилин итиэннэ учуонайдар сэҥээриилэрин ылла. Сиһилии биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай билистэ. Аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар проблемаларын үөрэтэр чинчийэр гуманитарный институт Георгий Прокопьевич Башарин аатынан наука музейыгар сэдэх быыстапка турда. Краевед, коллекционер, Саха Республикатын спорка музейын директора Михаил Егорович Друзьянов өр сылларга мусту халандаардара учуонайдар сэҥээриилэрин ылла. Россия историятын халандаара аатынан быыстапка Саха Республикатын күнүгэр ананна. 19 үйэтээҕи ыраахтааҕы саҕана былыргы халандаардар уонна аныгы кэм халандаардара сэҥээриини үөскэттилэр. Институт учуонайдара үгүс күн-дьыл устата элбэх ороскуотунан сыранан хомуллубут элбэх кэпсиир сир халандаардарга улахан суолта биэрдилэр, быыстапканы үрдүктүк сыаналаатылар. Интересующимся историей с тем, чтобы это при, при, могло принести вот пользу. Поскольку ну, вот этот значит, жанр печатного издания, как календарь, он играет особую роль в истории российской культуры. Очень большой энтузиаст своего дела, он э, краевед, человек, который очень много сил отдает также и восстановлению имен, э, истории нашей страны. И его э, такое увлечение э, необычное. По себе календари – это ценнейший источник и по промышленности, и по культуре, и по этнографии, вот, и по другим, по искусству. Вот любой отрасль взять, это вот, конечно, вот представляет это памятник как источник по изучению повседневности, по истории, интеллектуальной истории. Вот. И когда эти календари выходили, в XIX веке, в XX веке, веке они сразу становились библиографической редкостью. Быыстапканы көрбүт дьон Михаил Друзьянов доҕотторо үөлээннээхтэрэ биһирииллэрин, соҕуйууларын, махтайыыларын биллэрдилэр. Кыратык сигэтэн көрдөрбүтүгэр диэхэ наада. Сүрдээх дириҥ арааһынай ис хоһоонноох арааһынай тус туһунан календардарча үөрэнээччилэр календардара диэн, дьахталлар календардара диэн хас эмэ сыллаата, булчуттар календардара диэн чэ дийдик тиэмэтинэн календарь буолу баар эбит. Киһи уопсай куругуруун сайыннарга, биирдин көрбүтүн сайыннарга инниргэ оҕолорго үөрэнээччилэргэ даҕаны, эдэр ыччаттарга даҕаны улахан туһалаах хайысханан эмиэ дьарыктанар эбит диэн. Өрөспүүбүлүкэ спордун тэрийээччитэ, салайааччыта, көҥүл тустууга Хевестой спордун маастара Михаил Друзьянов анаан-минээн историяны үөрэтэр, билэрэ-көрөрө үгүс. Онтон командировка бардахпына үксүн ити Москва Букиническай маҕаһыыҥҥа сылдьабын. Букиническай маҕаһыыннаргыттан иһин өр буола-буола маннык календардар түбэһэллэр уонна коллекционердар маҕаһыыннара диэн баар. Черкизоваҕа онно сылдьаммын эмиэ кинигэ атыылыыр дьоннортон хороор түбэһин ылабын. Хороор буллаҕына специально барахолка бараммын кинигэ атыылыыр дьону көрөммүн эмиэ хата онтон редкэй календардары булан ылабын. Онон билигин даҕаны бу маннык дьарыкпын бырахпаппын. Манна киһи сыана диэн быспатта төһөргө буолар даҕаны сыаната ыарахан буоллаа дии. Уонна холобур ол Сэбиэскэй былаас кэнниттэн тахыбыт календаардары түбэстим даҕаны хайаан да ылыахтаахпын. Ылбатахпына табыллыбат. Тоҕо диэхэ итинник случай киһиэхэ биирдэ эрэ түбэһэр. Бу календарь бүгүн көрдүм, холобур 1919 сыллаах календарь. Вот. Ону ылбатахпына холобур бу календарь аны миэхэ хаһан да түбэһэрэ биллибэт буолла. Ол иһин редко итинник календарь түбэстэ да хайаан да ылаатым. Сыанатын кэрэйбэппин. Гуманитарнай институт учуонайдара үөрэтэр-иитэр суолталаах быыстапканы туруорбут Михаил Друзьяновка махталларын биллэрдилэр. Халаан уута хас биирдии киһиэхэ тытыын боппуруос буолар буоллаҕа дии. Бу киһи улахан хоромньулаах өскө эн нэһилиэккин, эн тиэргэҥҥин уу ыллаҕына. Биһиги биирдэлээхпит Аскалон Семенов Дьокуускай Капитоновкатыгар тиийэн төһө да халаан уутунан һыллата кыһалҕаны көрүстэр, Ханааларын түһэрбэт бөдөҥ хаһаайыстыбалаах эһиэхтээҕэр төттөрүтүн өссө элбэтэр хайыннаран иһэр ыалы кытта көрүстэ. Евдокия Лукинична Федорова уонна Виталий Степанович Владимиров Дьокуускай куорат Капитоновка сэлиэнньэтигэр олохсуйбуттара түөрт уонча сыл буолбут. Ол онтон отуттан тахса сылын бэйэ бааһынай хаһаайыстыбатын тэрийиигэ көрүүгэ-истиигэ анаабыттар. Күн бүгүн 109 төбө сүөһүлээхтэр, төрөөбүтүнэн аахтахха 105 кэриҥэ. Хороҕор муостаахтары кытта икки үөр сылгы уонна сибиинньэлэр ыаллаһаллар. Өскөтүн бу кэмҥэ куорат дьоно ньургуһуннар тыллалларын көрөн дуоһуйар буоллахтарына, Тулагы Киллэм эҥээр баар саамай бөдөҥ хаһаайыстыба сыллата биир кыһалҕаны көрсөр. Халаан уута. Биһитини 1996 сылтан оруобуна быйыл бу үһүрбэ ахсыс сылбытын бу ууну кэтэһэ сылдьабыт. Таһыл аайы ылар диэн буолбатах, хороҕор иһин көтөр, ол гынан баран Бу, бу хаһаайыстыба сыл аайы тэринэр. Сыл аайы бэлэм турабыт. Олох бу уубут манналлара анньан кэбиһэр. Ону ол астаҕына уже тамыйахтарбытын тиэйэн, ынахтарбытын үүрэн, үөһэ иһиргэ тахсабыт. Урукку сылларга улахан уу кэллэҕинэ чугас баары үрдүк сиргэ көһөр эбиттэр. Кыра кэминэн улуу эбэ тоҥууллара ол да сири киһилээбэт буолбут. Кыһалҕа тирээбитигэр сэттэ километр тэйиччи сытар Киллэмҥэ тахсан уу түһэрин кэтэһэр буолбуттар. Аны куорат иэнигэр сир сүрдээх кэмчи буолан, онно да тахсар уустуктардаах буолбут. Бу ол Киллэмҥэ сир көрдөөбүппүт ровно үс-түөрт сыл буолла. Быйыл буоллана олох былырыын уу кэм, кэмиттэн быһа эккирэтиһэммит ол сирбитин саҥардыы тугун эрэ уларыттардыбыт. Сенокосное угодье диэммит оҥотторон, хаҥалыттан дьэ эмиэ докумуон оҥороммут хайааммыт онно бу уу кэмигэр көһөр гына туох база оҥостоору гынабыт. Дьолго куорат салалтата өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбата төһө кыайалларынан көмөлөһө сатыыллар эбит. Онтон тоҕо Тулагы Киллэм диэки үрдүк сиргэ көһөн хаалбаттары диэн ыйытыыга кэлэр буолуохтааххыт. Онуоха үөстэн өрө тахсыах диэтэххэ, оттуур ходуһа да, мэччирэҥ да тиийбэт. Онтон Капитоновка сирэ өлгөм оттоох баай сыһыылардаах уонна арыылардаах дойду. Бу сүүстэн тахха 105 төбөнү иитэргэ 260-300 туонналаах буоллахына сылтаххаан. Хөп ону буоланна биһиэнэ сирбит олох аҕыйах буолан онтон-мантан наар арендаалабыт, дьонтон да ылабыт, хайыыбыт уонна быраҕыллыбыт сирдэригин оттуубут. Ону ол оттуур сири көрдөөммүт эмиэ сыл аайы ол айдааныы сылдьабыт. Билигин дьэ оттон биһиэхэ усукаалар даҕаны, министерство даҕаны усуна утары бараллар. Түөрт дояркалаах, биир телятницалаах, үс сүөһү көрөөччүлээх Владимиров хаһаайыстыба быйылгы улахан ууну көрсөөрү бэлэм олорор. Бэлиэр бу күннэргэ кыралаан хомунан Киллэм диэки турунуохтаахтар. Халаан уута улахан хорумньуну аҕалбатар ханнык диэн баҕа санаалаахтар. Туох барбытын барыта хамнабыт. Туох техника запчас буоллун, туох буоллун, барытын үөһэ быраҕаттааһын, үөһэ туохтааһын бааны дьол. Докумуоннары хамыйыы, дьиэ иһин хамыйыы, нырык элбэх. Биһи учаастакпытыгар 2001 сыллаах уу ол дьиэбитин кырыыһатар хаалбыта. Дьиэбит кырыыһата бу, бу хотону олох табаччыларга урук манна хотон буолбатах этэ. Туох атын этэ, ол онтуйбуппана эмиэ кырыыһатара көстөр этэ. Ол кэнниттэн дьэ аҥарынан кэллэҕинэ уже ол арый кыра диэн буолар. Бачча улахан хаһаайыстыбалаах ыаллар төһө да сыллата халаан уутугар оҕустарар буолаллар, син биир Капитоновкаларын ис сүрэхтэн таптыыллар. Олох саамай дьоллоох кэмнэрэ ааспыт сирдэрэ оннук күндү буоллаҕа. Дьиэлэри көтүрэн туран дьоннору үүттэлээбиттэрэ. Отон мантан ылан дьиэлэн баран барбакка олорбуттара. Ол онно бу мин оҕонньорум дьэ манна сылдьан эрэ уу хата биһиэхэ бу дьиэ биэрбэтэхтэрэ наһаа үчүгэй эбит хата ынахтарбыты ханна дьэ барыахпыт этэй бу диэн үөрүү баа буолбут. Быйылгы улахан уу 15 нэһилиэнньэлээх пууну ылар кутталлаах, быыһыыр сулууспалар күүстээх бэлэмнэнии үөһүгэр сылдьаллар, халаан уутун бохсор үлэ бара турар. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит халаан уутун туһунан бу түһэ сарда билсэбит. Биһигини кытта быһа сибээскэ Өлүөнэ тардыытын ууга халытатын халайааччытын халбыйааччы Федот Пермяков холбонор. Федот Федотович үтүө хассарданан эйигин болҕойон истэбит, быһа эфиргэ таҕыстыбыт. Үтүө хассарданан күндү күөх экран көрөөччүлэр. Тон республикаҕа бүгүҥҥү туругунан өрүстэр билэр балаһыанньаны кылгастык кэпсээтэххэ бу курдук, ол курдук Өлүөнэ өрүскэ, Лена өрүскэ муус устуутун алын кирбиитин Пеледуй бөһүөлэгин аннынан ити Ленскэй оройуонугар кэтээн көрөбүт. Итиннэ мууспут көмүөл мууһа биир-икки күн 2 күн курдук тохтоон туран баран бүгүн сарсыарда эттэн ааһыыта кыратык хамсааһынын саҕалаабытын бэлиэтээн көрөллөр. Онтон үөһээҥҥи кирбиитэ Саха сирин республика Саха сирин границата уонна Иркутская область границатыгар баар диэн бэлиэтииллэр. Сууткаҕа көмүөл мууһа Лена өрүскэ 24 километр курдук айнаата. Онтон уу таһымын кэпсээтэххэ бүтүм Витим бөһүөлэгэр 758 сантиметр быһасырда 8 чаастааҕы дааннайынан ити 2 чаас устата 8 сантиметр курдук эбилиннэ, критическая 950 сантиметр. Пеледуй бөһүөлэгэр булаҕына сарсыарда 8 чааска 1099 сантиметр, ити 2 чааска 5 сантиметр эбилиннэ, критическая 1200 сантиметр. Расстояниетын эттэххэ, Пеледуй бөһүөлэгиттэн Ленскэй куоратыгар дылы 185 километр. Онон Ленскэй куоратыгар бу ый ыам ыйын ахсыс тохсус күнүгэр өрүс эстиэ диэн кэтэһэбит. Онтон уу таһыма Ленскэй куораттан Маачаҕа дылы Маача бөһүөлэгэр дылы сууткаҕа биоһон 100 сантиметр курдук эбиллэ турар. Барытыгар устатыгар ырбыылаах уонна туох закраиналар бэлиэтиллэр. Нүүйэ өрүскэ муус алын кирбиитэ Ортон Аахара бөһүөлэгин аннынан бэлиэтэнэн көрөллөр. Бэҕэһээҥҥиттэн Бэчинчэҕэ Бэчинчэ бөһүөлэгэр муус хамсааһынын кэтээбиттэрэ. Уу таһыма улаҕана Ортон Аахара бөһүөлэгэр хас да аҕыс чааска 850 сантиметр ити 2 чаас устата 20 сантиметр аллара түстэ, Бэчэнчэ бөһүөлэгэр 404 сантиметр. Плюс 5 сантиметр эбилиннэ 4 чаас устата. Өлүөхүмэ өрүскэ киирдэххэ бу ыам ыйын алтыс күнүттэн Дьикимтэ гидропостугар өрүспүт эһиннэ. Уу таһыма бүгүн сарсыарда 564 сантиметр, 16 сантиметр 4 чааска билиннэ. Күдү күөл гидропостугар бу күннэргэ бүгүн өрүс эстэрин кэтэһэбит. Онтон Тээнэ өрүскэ Тээнэ бөһүөлэгэр муус устара мууспут оттон ортотук устар уу таһыма 207 сантиметр ити 4 час устата 1 сантиметр аллара түстэ. Алдан өрүскэ киирдэххэ Чагда Петропавловскай бөһүөлэктэрин икки ардытынан Муус олохтоох муус кыратык хамсыырын кэтии кэтээн көрөбүт. Оннотон разводье диэн буолар нууччалыыта. Ырбыылар бааллар. Уу таһыма сууткаҕа уонтан 35 сантиметрга ылы эбиллэ турар. Учур өрүскэ Чүлбү гидропостугар бэҕэһээ өрүс эһиннэ, онно билигин муус ортотук уста турар. Онтон Амма өрүскэ киирдэххэ Буйаҕа гидропостуттан гидропостугар сууткаҕа 36 сантиметр уу билиннэ. Бу күннэргэ ахсыс тохсус чыһыларга Амма Хиленитигэр өрүс эстэрин кэтэһэбит. Бүлүү өрүскэ Кириэстээх Бүлүү куорат икки ардыгар 5-20 сантиметр курдук сууткаҕа эбиллэ турар уу таһыма. Онтон өрүс эстиитин Хунтаар Бүлүү икки ардыгар бу ый 13 15 сылларга кэтээн көрөбүт. Атын өрүстэргэ, хоту өрүстэргэ билигин кыһыҥҥы режиминэн турар. Онтон бэҕэһээ биһиги соседный регионтан Магадантан туох уточненнай туох прогноз ылдыбыт. Онон Сахалин границатыгар уонна Магадан границатыгар ити Магадаҥҥа турар Коркодон бөһүөлэгэр бу ый 12 сыһатыгар өрүспүт хамсыа диэн прогнозтаатылар. Кылгастык кэпсээтэххэ инник. Федот Федотович иһитиннэрин иһин махтанабыт. Үмүт күн ситиһиини аҕаллын. Онтон баҕары тибит биһиги бу өрүстэрбит этэҥҥэ устан улахан хоромньу тахсыбатыгар, онтон мэлдьи этэбит, бу уу ылыан сөптөөх нэһилиэнньэлээх сирдэр эрдэ бу бэлэмнэнин, онтон сылгыны сүөһүнү эмиэ үөһэ таһаарын диэн сүбэлиибит этэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү биэриибитигэр бүтэһик эҕэрдэлэрбитин ааҕан иһитиннэрэбит. Бүгүҥҥү радио күнүгэр ийэбит Афонская Надежда радио күнүгэр үөрүүлээх төрөөбүт күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанахтан кытаанах доруобуйаны, үлэтигэр үрдүк ситиһиилэри, үлэ хомойор диэни билбэтин эҕэрдэлииллэр. Сүрэҕин аҥаара оҕолоруҥ, аймахтарын Төҥүлүттэн, Томтортон уонна Жатайтан. Күндү араадьыйабын төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Араадьыйа күнүнэн диэбиттэр куруук саҥара-иҥэрэ тур истээччилэрин элбээн истин. Мин биэһин сэттэ сылтан тэриэлкэ Север диэн араадьыйаны араадьыйаны этэбин диэбит. Аа, Север диэн араадьыйалаах эбит. Билигин телефоммунан истэбин түүннэри-күнүстэри диэн куораттан Зоя Гаврильевна диэн истээччибит, көрөөччүбүт суруйар. Наһаа үчүгэй. Махтал ити курдук биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар, санааҕытын үллэстибиккитигэр уонна үүммүт күн ситиһиилээх буоллун диэн баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбити күннэтэ саҥа күн биэриини көрөр буолун уонна күлэ-үөрэ мичилийэ сырдыгынан сыдьаайа сылдьаргытыгар биһиги баҕарабыт. Этэҥҥэ буолун.